noswaith a chroeso i Haclediad Nadolig 2025! Haclediad 153 rhain yn chi sy'n cadw trac ac i chi normos croeso i'r rhifin Nadolig. Grandwch ar y parti. Normos? Ia, bob tro ti'n deud un o dda, shit, here we go. Shit, dwi'n siarad yn y Just like... Mae Iest yn cael icon o waith i wneud y siarad. Fi chdi fatha sôn am... Clywch y glachan canu. Hyd yn Nadolig wedi cyrraedd. Mae gen i'r tân ma'n mynd. Come on, Bryn. Barod. Mae'r hyn yn cynnar. O, ie, mae'r tân yn mynd fan. Cari ma. Gwydda'r tân yn mynd. ASMR Souls Green cico mewn. Dwi'n gobeithio bod y podledydd yma yn ffindio chi'n dda. Neu'n hytrach yn ffindio chi yn gyrriadrau Nadolig, neu yn cwcio cinio Nadolig, neu yn chilio mewn cader ac yn chwarae y podlediad yma ar vinyl. Complete tangent, mor quick fewn i'r sioe. O'n i yn y siop elusen sydd yn llythrenol Cael Awr yn Grangetown ac am 10 pint swn i wedi gallu prynu vinyl turntable hefo inbuilt speakers. Ond dydw i ddim yn berchen ar vinyl. O'n i just genuinely isio'r syniad o fel switcho fo mlaen a just rhoi vinyl o Rian Davies yn canu Nadolig pwy o wyr arno a mynd i iste mewn cader sy'n mynd pam ti'n iste neu he? Peth ydy, os ydych chi'n PR turntable, fysa ti'n prynu mwy o vinyl. I mean, mae o'n fel turntable i hun, Bryn. Mae hwn yn gylch dieflig o fel troi fewn i vinyl wanker. Potentially. Ond ydy'r sioe ma ddim am vinyl wankers. Diolch hyd yn oed am normal wankers. Mae'r sioe ma am hac-ffans. Croeso i'r Haclediad. Cori off. Mae'n mae pawb wedi dychwelyd o astudio pryfed cop yn yr Amazon, so mae'n ffain i fi cael siow. Da ni wedi cychwyn fel tech podcast, mi fydd yna tech i chi. Da ni rwan wedi upgradeio ers pandemic. Oh my god, cofio hwnna? Great. I fod yn podcast hanner amdan ffilms hilarious. Da ni potentially wedi cyrraedd pen llanw y Ffilmdiddim y mis yma. Mae hon yn dwsi i'r bobl sydd ddim hyd yn oed yn gwrando ar y bit Ffilmdiddim, right? Cos nathon ni watched Madame Webb. Mae Madame Webb yn pinnacle y genre. Gwan Iest, o ti'n... A ni'n gallu gweld y wyneb bach di. Mae'n just yn un o'r ffilms na lle ti'n methu coelio pam fod nhw wedi bod rhan neud. Mae'r quote Bryn oedd, neu quote i Iestyn, dwi'n gofio pyn yn chi wedi roed yn y chat fel, does neb yn y ffilm ma yn ymateb fel actual normal human being i unrhyw beth sy'n digwydd. Mae o'n amazing. Be dwi'n lyfio di i enw hi ydi Cassie Webb. Get it? Madame Webb. On Cassie, o Cassandra. O stori'r Groeg, yr hanes Groegaidd, lle... Mae'n ddofn. Mae'r ffilm ma'n gallu fod yn really ddifn os ti'n edrych fewn fo. Os ti eisiau edrych fewn iddo fo. As deep as a puddle. Mor ddofn ar ffaith bod Bryn wedi ffigur allan gymaint mwy o plot points na Iestyn y fi, achos oedd ni jyst yn eistedd na'n bod yn dup fel sledge, oedd Bryn actually yn engageo hefo fo. A Bryn fel, nathach chi sylwi hwn, ac oedden ni fel, na. O'n i fatha mynd fatha, mae hwn mor fucking obvious. Nath nhw'n pwyntio allan yr fireworks factory yn y dechrau hefyd. Do. Nes i hollol mynd. Fel penod o'r Simpsons, neu rhywbeth lle mae'n fel... Surely fydd hwn ddim yn digwydd. Ac CPR, this might be useful. Pay attention, kids. Fatha Chekhov's fireworks factory. Dyna di teitl y penod. Diolch, Bryn. Croeso. Mae'n Nadolig, mae hi'n wyl, os da chi ddim yn dathlu'r dolig, mae'n adeg lle dylen ni o leia fod yn meddwl am y ffordd paganaidd o fyw. Hynny ydy, creu tân masif, gyrru dy wartheg trwyddo fo i buro nhw, a wedyn mynd yn ôl i byw yn dy fwthyn di am 3 mis arall. A da ni cael barbecue. Na, fi'n credu bod o jyst yn cael gwared o fel llyngir neu rhywbeth, dwi'n yn gwybod. Just ffordd gwartheg o ddathlu fod y dyddiau'n dechrau ymestyn, dio.
Wan te, da ni'n recordio hwn ar yr ail ar 15, so mae hi yn dywyll fel bol buwch. Dwi yn gyrru fy mhlant anwyl tuag at yr ysgol yn y tywyllwch, a maen nhw'n edrych o Christmas trees, achos dwi'n slapio frickin' USB-powered flashy lights arnyn nhw, continuously. Maen nhw yn edrych fel, twyd, like y tricycles horrible na ti'n cael yn Llundain, lle mae bobl yn reidio rownd a mae yna sound systems arnyn nhw. Mae plant fi'n mynd i'r ysgol fel hynna, a maen nhw'n gorau licio fo. Cys, wedyn mae gyrwyr yn gallu gweld nhw'n edrych. PSA fanna. Oedd hi'n niwl rhewllyd bora ma'n Llundain. Proper pea super. You need to look out, Jack the Ripper's in there. He might get you. He might get you. Mae bobl ifanc golygus fel Bryn yn goffa watch it allan amdan those London kind of Victorian-based serial killers, yeah? Na. Mae'n ffain, Bryn. Ti ydy'r serial killer. Mae pawb yn gwybod hynna. Surely. Oh, wait. Anyway, ymlaen. Mae dwi'n eicon ar y funud oedd mae'r swydd newydd oedd mae gweithio pobl i ni geinia a dwi'n oedd, oh god, mae nhw'n mor fucking planedig. Mae gen nhw'n gymaint o egni a mae nhw'n brwdfrydedd a dwi'n oedd give it time. Give it time. Dwi'n teimlo ti'n 42, ti'n mynd teg at 62 ar y funud. Ti'n gwybod be? Hoffwn ni ymuno yn y clwb yna. A just achos, dwi'n rili gobeithio taw adeg y flwyddyn ydi o, yn y ffordd paganaidd o mae'r tywyllwch wedi ein amsugno ni. Like, mae pob peth just yn fel ar hyn o bryd. Dyna pam bod ni angen tanau a falle fydde di'n teimlo'n fwy positif am y 20-year-olds ma y mis Mawrth. Gan i roi chance? Gan i roi chance iddyn nhw? Mae nhw'n gret, fi di'r problem. O'n i sôn heddiw ma nhw wedi rhoi project manager ar project dwi'n edrych ar ôl. A mae hi'n super keen, energetic, hapus a bouncy. A dwi'n teimlo bod fi'n gorau bod yn opposite, just i balance yr egni allan. Ydych chi just yn sitcom? Da ni'n dweud bod ni. Mae hwnna'n amazing. Mae'n gret, mae'n wirioneddol yn gret, ond mae'n fucking blinedig. Enw'r sitcom ydi Contactless, ie? Yeah, exactly. Yeah. Dyna fo. Da ni'n 6-part sitcom, 6-episode run ar y BBC. Coming in the new year. So, mae hwnna... Coming tomorrow. Coming soon to Netflix. Baseball. So, allai, mae fel Choose Your Own Adventure, wrandawyr, cyd gyflwynwyr. Yep. Ydych chi isio wneud yr agenda, sef ein ffrind, agenda Nadolig, hon ydi fel, the best of the year, best of the best, neu, ydyn ni'n mynd i drafod yr elephant huge yn y stafell, sef, be olygu'r Iest, episode ddigwyddodd. Wel, be mynd i cael y bwys gynta, so bod ni chi setlo mewn i gryndo i'r stori am be ddigwyddodd Iest yn yr rhyw a nhw'n i gyd cyrlyfyniaeth y tan, a nhw'n i roed yr LP arno ar y turntable a mynd a wedyn llydd Iest deud y stori fel y Dylan Thomas like, albums. Okay. Dwi'n mynd o'r recurring gag. Salisbury roasting on an open fire. Right, dwi'n mynd syth i Gaernarfon am yr agenda, achos dwi'n gwybod beth sydd yn y flasg. Come on, Iest. Cer ni drwy fo. Actual flask, o'n i'n cymryd y piss, ond na, mae o'n y flask. Morrison's best mulled wine. Yes. Oedd arfer fod blwyddyn dwythan, £4.50 os da chi'n cofio, checks no. Oh my god. A wedyn heddiw, mae dal yn £4.50. Grabio fo, mynd efo'r check-out, sganio fo drwedd, £6. A wedyn rhaid Morrison's more card. Na. A wedyn, ond nes i'n sylwi hyn tan ar ôl i fi dalu. So wedyn o'n i'n gorau ciwio yn y blydi, yn y lle arall, i ddangos customer service. Ond dyna fi, llun wrth gwrs, o'n i wedi mynd yn ôl i dynnu llun o'r label ar y shelf, £4.50. Dangos ydyn nhw,
Mae hwn yn £4.50, da chi'n charge fi £6 yna fo. A lwcus i, dydy staff Morrison's mynd, whatever, na chdi bres yn ôl. Dyn nhw'n dadla efo byd yn Morrison's. Hemryd? We don't get paid enough to deal with this bullshit. Gelwydd? Ie. Gelwydd. So, ond mae o'n un bein. Ydy o werth £4.50 neu ydy o werth £6? Mae werth £6, dwi'n meddwl. So ti'n cael barcan, basically. Yes. Fair play. Over hyn. A mewn mug be? Mug brethyn Cymraeg. Ie, oedd i'r gwefan Adra. Nis, ie. Adra home. Wel, nes i brynu fo in situ in the shop. Physically, like... Ond oedd i'r gwefan I bawb arall. Yni ty nhw. Yni adra nhw. So ie, mae werth I gael, werth I chi drio. Paidiwch yn mynd am yr un £2.50. Os a bron dim alcohol. Dim brandy. Mae'r un £2.50 nid yw'n charge chdi 4 pence amdano fo. Ond y peth ydy mae rhatach prynu hwnna na ready mix squash neu rhywbeth fel na, fatha slur neu rhywbeth fel na. So waith I chdi... Mae hynna surely illegal. So waith I chdi reid mulled wine coch £2.50 i'r plant ddim yn edrych na slur. Hei, ac ar nhw allan i'r tywyllwch I fynd i'r ysgol? Ie. Ydych chi roed wedi trio spiced ribena? No. Neu ydw i'n cyflwyno chi'r cysyniad o spiced ribena ar hyn o bryd? Checiwch allan. Pa spices ddo? Generic, bunny ears, quotation marks, spiced. Kind of fel spiced rum. Mae o'n... Chdi sy'n neud o? Dwi'n deall y Na, mae o'n official merch. Furiously googlo rwan I gael llun. Fe draed ddechmygu os ti'n neud o dy hyn, os ydych chi'n bod yn eitha neis. Ie, mae gen I te spice. Dwi newydd brynu crate newydd o Yogi Tea Original. Pidwch edrych fyny y Yogi Tea y cwmni. Dwi'n credu bod yn cael ei rhedeg gan cult. Ond rhywbeth o like German offshoot o like very weird potential sex scandal yoga teacher boy ma'r 70s. This isn't very bad, not good. Ond mae te nhw'n amazing. So, ethics master feminist, I suppose. Sorry. A ti'n gallu brywio, ti'n gallu fel berwi bach o hwnna a adio ribena iddo fo, a mo'n neisiach na spiced ribena. Ond fel dyna sydd ddim yn o'r cyn ar ribena poeth, fel mae pawb arall yn tenu. Not a ribena poeth person, Bryn? Chdi sy'n wir. Fi sydd di deall, fi sydd ddim yn greu. Mae pawb arall yn very much, just i hi'n di bod yn oer a mae pawb yn diflas mewn ribena poeth. Cyd fynd efo llaeth poeth a mel neu Ovaltine. Bach o whisky, na fo. Llaeth poeth, mel a whisky, ie. Mae hwnna'n swnio fel rhyw fath o mix bys y nines Cymraeg yn roed I ti yn yr 1800s. So beth I gael tuberculosis neu rhywbeth. Bach o nutmeg ar top. Dyma pan bod yr agenda dolyg ydy'r un gorau'r flwyddyn, guys. It's just llawn ideas. Mae fel... O'n i'n mynd I gael mulled cider, o'n i eisiau'n hofio. Mulled... Fi wedi dechrau dweud Nyrrê. Nyrrê. Fi jyst mynd I cario mlaen I dweud Nyrrê. Nyrrê. Mulled cider, absolute game changer. Mae pub lawr ffordd, local ni, yn neud mulled cider. Mae o'n stupid drud o, mae'n 5 pint, ond ti'n cael o mewn, ti'n bod Stein hen ddyn? Stein hen ddyn, efo clus dan efo, a ti'n cael un o'r rheina o mulled cider. Di'n beint? Wel, dwi'n meddwl bod o'n... Nyrrê ydi enw yr mesur. Yr actual mesur. Dwi'n meddwl falle na hanner ydi o, ond mae'n teimlo'n chunky. So mae o'n lot... Mae'n 5 pint, prisio Caerdydd, yna. Ond bloody hell oedd o'n neis, achos oedd o ddim yn sparkling chwaith. Oedd o fel scrumpy stuff. Ti'n stuff sydd tan bach yn vinegary, ond mewn ffordd dda. You put me off now. Na, Sianed, na. So Bryn, come on, cer ni trwy. So os gen ti rhywbeth nadoligaidd? Na. Wel, gen i bach o whisky, bach yn ysymlaen. Gen i botal o Old Pulteney 12-year-old single malt Scotch whisky.
Fwa? Ydy hwnna'n peated? Na, di. Wel, ish. Mature... dod? O the port of Wick, Keith Ness. So, yn y gogla. Dyn nhw'n cael galw fan Scotch os dim ddim yn dod ar Alban, cywir? Cywir. Okay. Mae'n dweud, matured over fine American oak. Hwn the tasting notes. Robust yet smooth. Sobrin. With a delicate hint of sea air. So dyna, a dyn, cyn hynna dwi'n ôl ar yr Beavertown neck oil session IPA. Hwna'n lyfu. So ti'n fel iro'r neck gyda'r beaver neck oil. Yep. Mwyn wedyn Wel, ti angen... llithro fewn i'r... Exactly. Dwi'n meddwl, mae disgrifiad y mulled wine yn cyd-fynd efo fi hefyd. Werth 6 pint. Mae hwnna ar y botal. Great value, yes, yn Lloyd. Mae'n actually gwerth 6 pint, question mark. Ond talwch £4.50. Ie. Cwynwch os da chi'n gael am £4.50. So, Beth yna ti, Sions? am unwaith, ni'n gennau drinks dechrau. Oh. Good stuff. Nyrrê, boys. Mae gennau i cocktails, ond... dim ond i chwdlyd. Dim cocktails chwdlyd. Dydy'r blender heb fod yn unrhyw le. Rwan, mae gen i ni mwy o choose your own adventure fan hyn. Oh boy. Anwyl, brandawyr, anwyl, cyd-gyflwynwyr. Mae gen i dewis rhwng. So, y drink ma ydi minus 196 ydi enw fo. Suntory sydd yn neud o, sydd yn enwog am wneud Japanese whisky. Dwi wedi gweld adverts o hwnna blwyddyn dwytha. 196 ma? Ie. Lle maen nhw'n fwy yn rhewi lemons, a wedyn mae waldio nhw efo mwrthol. Oh my god, please gyda nhw i fi. Chos just i gweld nhw yn Lidl ydw i. So, canned cocktails, shochu, vodka a soda. Nawr, Nyrrê, mi fydd long-term listeners... oh god, dwi'n goffa stop y deu hynna wan. Mi fydd long-term listeners yn cofio taw shochu, oedd y botel frown o drink ddos i yn ôl this one time, pam nes i Japan. So mae hein... Is ti Japan? Mae'n cychwyn bryd, byddai'n gofyn ti am trip diwetha ti. Mae hwnna'n cyfyn up wan yn yr after party. So do fi ys yn Japan. So, Suntory, mae gennau grapefruit, shochu, vodka and soda, neu lemon, shochu, vodka and soda. A dwi wedi really excitio'n hain, achos, oh my god, ti'n iawn? Yes, achos mae'n deud ar back y can, take a whole lemon, freeze, crush and infuse. So mae'n rhaid boi mewn fatha lab coat, a mae'n fatha... Ie, ti di weld David. Do, a mae'n lemon, mae'n rhaid boi di gwisgo fyny fatha lemon. Mae'n bonkers. Proper Japanese adverts, ie? Okay. Dwi'n teimlo mae rwy'n yn mynd i gweiddi Banzai! Fi gobeithio ar ôl yfed cwpl o rhaid. So mae gennau ddwy yn nhw. Dwi yn falle'n ymylu tuag at y grapefruit. Hen yma. So fi'n mynd i gael go'r rhain rwan. Nice. Unwaith eto, unboxing on mic. Agos a byd i chwthu fyny. I bet bod pawb yn lyfio'r bit mas. Like, gynal, da ni'n rhoi oriau yn bywydau ni wrando ar nonsens yma. A mae just yn Sioned yn porio drinks. Hei, dwi'n mynd i pobl yna. Da ni'n gwario oriau o'n bywyd, da ni'n recordio'r nonsens yma. Sut ydych chi'n fod da ni'n teimlo? Sut yma mae Iest yn teimlo? Pan mae o'n treulio oriau o'i fywyd precious unig gwyllt do. Yn ffixio y podcast yma. Gwerthfawrogi'r ffaith bod ni da ni di gwastio'r amser yn hynna i recordio'r thing yma. Met. Met. Mae hwnna'n neis. Dyn hitio'r spot? Mae'n neis. Mae'n really gred. Mae'n so gredio. Dim ond 6%. Wow, Sean. But i fi, fydd hwnna, fydd y bubbles yn mynd, watchio chi erbyn Madame Webb. Fi di mynd y wyllt yma. Fydd i'n iawn, Nyrrê. So dwi'n really
awgrymu y dylech chi gael hwn ysdych chi'n mynd a trip i Lidl. Mae'n ffein, mae'n ysgafn, mae'n neis, sticio slice o rhywbeth arall yn hwnna, so hwnna'n lush. Yay! Oce ta. Ydy o fatha Smirnoff Ice? Shit, ydy. Rwan bod ti wedi deud hwnna. Bloody hell, mae'n blasu. Wow! Fi'n cael Proustian. Be di'r reaction thing na lle ti'n bita rhywbeth a wedyn... ti'n y bit yn ratatouille? Ie. Ti'n y bit yn ratatouille lle mae o'n... Ie. Oce, so rwan dwi'n newydd yfed hwnna a dwi yn y Foresters yn Mach a dwi tia 16 a dwi di mynd yna efo quote-unquote boyfriend fi. Ac oedd o'n dynnu drinks i fi. Things did not go well. Mae'n alright, bod i prodi un o met arall fi wan, so it's fine. Ion boion. Oedd y Geraint yna'n prynu be iawn oedd yr Smirnoff Ice? Rheina neu Reefs. Ond mae'r Smirnoff Ice nes. Ti'n gwybod pan ti ddim di arfer efo alcohol a ti fel bod ti'n gallu clywed o mwy, blasu fo, ti'n mo? Clywed yn yr hen ffordd Gymraeg bod ti'n deud bod ti'n... Dwi'n rhaid i ddeall sut mae hwnna'n gweithio, dyna sut mae iaith fi'n gweithio. Wow! Wel, dyna ni. Pwy feddyliau? Na dyna lle ni'n mynd i fynd. Mae Siona di mynd yn barod. Da ni'n pryn... Hwyl fawr 2025. Mae hyn yn greit, nhw'n i speedrunio fo. Gadewch i ni rwan. Dynnu'r cyrten yma. Tynnu'r cyrten yma. Hang on. Trons ymlaen. Pe mae'r cyrten yma di wneud allan? Dwi'n dda drws. Ysbryd mae'n y cyrtens fan hyn. I heina o'n chi sydd yn gwrando'n astyd, falle bod Iest wedi swnio'n ychydig yn wahanol ar y pennod diwethaf. Nes i wrando yno fo, ac o'n i fel, fe na'n oce. Ti'n swnio fel bod yna bach o interference ar y lein. Ond, celwydd oedd y cyfan. Mi oedd y text threads yn anhygoel o Iestyn yn simultaneously ffrwydro a collapsio ar yr un pryd yn trio golygu'r pennod diwethaf. Yes, please cer ni trwy. The most cursed of cursed episodes, bys y ti'n deud? Oedd o definitely, oherwydd, well, the cursed of cursed, fys ni'n deud ydi, os oes y sain y tri yn ni yn eitha. Fact. Ond basically, oedd hwn yn un lle mae macOS hang on, cyn i chdi fynd, diolch werth jyst esbonio'n fras sut da ni'n recordio i pob wedi cael dall. So mae Sioned a Bryn yn recordio trwy Yeti mlaen i vinyl i fewn i GarageBand, sef set-up eitha syml a hawdd. Dwi yn recordio ar Audio Hijack, sef rhywbeth proffesiynol gen gwmni yn enw Rogue Amoeba sy'n recordio fi a wedyn yn gallu recordio holl beth a splitio fo off i fewn i tracks wahanol. So dwi'n gallu recordio lot o bethau a recordio sain cyfrifiadur. Ac mae'n efo ers yr update macOS cyn yr un yma, be oedd cyn Tahoe? Tahoe di hwn, ia. Yr un mae Sioned ar. Yr un Mavericks, I don't know, mae hwnna'n blynyddoedd yn ôl. Ond oedd na un nath ddod a nath o torri'r holl audio system level ac oedd chdi'n gorfod cael permissions arbennig, clicio'r pop-ups, bullshit na sy'n dod i fyny. So mae Rogue Amoeba wedi bod o gwmpas ers degawda yn gweithio ar y Mac. Ac oedden nhw'n sioc fod Apple heb di dod i fyny at nhw a just dweud, gwrando chwan, da ni'n mynd i newid lot o bethau. Be am i chi ddod lawr i Cupertino a i ni weithio hwn allan i weld sut fedrwn ni cael chi gael access i'r audio channels yma i gyd ar y system. So oedden nhw'n gorfod scramblo i drio trwsio fo ar gyfer yr un dwytha. Wedyn, wrth gwrs, fi fod yn fi, yn updateio i macOS Tahoe yn syth bin, ac dwi'n meddwl yn byd amdano fo ac wedyn oherwydd, shiny and roundy corner and see-through mae hwnna'n stori and so nath yr updates dwytha torri yr recording system eto ond beth nath o wneud oedd o'n rhoi glitches i fewn bob hyn a hyn ar track sign fi track sign chi'n ffain. Yr unig beth oedd,
bob tro o'n i'n switcho drosodd, unwaith o'n i'n deud oedd audio output chi'n dod i fewn i'n fi, oedd llais fi yn glitcho. So, be nes i drio achub o, oedd oherwydd oedd y sŵn yn ddiawledig efo crackle drwyddo fe i gyd. Nes i reid o'i fyny ar Adobe Podcasts i trio achub o trwy hwnna gynta. So nes i wneud 2 fersiwn o hwnna, a ti'n mond yn gallu gwneud hyn a hyn ar hwnna, so nes i'n gorau splitio fewn i 3 awr. A wedyn, nes i downloadio hwnna, ac wedyn oedd llais fi wedi cael ei droi fewn i rhywbeth yn swnio fatha robot. So be nes i wedyn, oedd cymryd sample awr o llais fi oedd yn swnio'n iawn o recording o blaen, a llwytho hwnnw fewn i DaVinci Resolve, i treinio ar llais fy hun, a wedyn deitha fo i repleisio'r llais track sign robotaidd fi o bennod dwyethaf efo llais o bennod cynt. So nath o cymryd hwnna i gyd a repleisio'r llais i gyd, like for like mewn ffordd. Ac wedyn dyna sut nes i drwsio fo, ond mae dal glitches yn efo, ond fod oedd y peth sain, yn gwybod, wel, be dwi wedi wneud efo hwn, mae'n sort of popio, ond nath o weithio'n diwedd. Just nuts, tho'n de. Fel, mae na, bys y ti'n ystyried bod hwnna'n rhywbeth dylen ni fel automatically wneud, bod na like stand-by Sioned a Bryn's hefyd. Mae gen i fi stand-by Sioned, does? Oes, dwi'n gwybod, creepy. Mae hwnna'n gweithio eitha da. Dwi wedi cael chdi'n canu Caban Bananas o Gareth yr orangutan. Ti ddim wedi deud wrth fi am hwnna? Na, wel, eich na i reid o i fewn efo yma. Oh my gosh, peek behind the curtain. Be mi reid hwnna ar ôl after credits. Yeah. Mae hwnna'n amazing. Achos, gei di cytio hwn allan os ti eisiau, mae'n lot o ffys i wneud. Dwi actually mewn cyswllt efo bobl yn cwmni chdi, Iest, amdan Caban Banana Gareth yr orangutan. A mae'n criw lyflu yn gweithio ar Caban Banana Gareth yr orangutan. Os o'n i'n lyfio clywed fi yn canu. Caban Banana. Caban Banana. So mae o'n dda iawn yn yr darna yna, ond oherwydd oedd gyda fi y stems, y separate tracks i hwnna, nes i orfod defnyddio DaVinci Resolve AI hwnna i splitio'r track i fewn i audio vocals a just instruments, a wedyn newid llais chdi arno fo. Fascinating. So mae'r technoleg allan efo. Mae AI efo i ddefnydd. O, mae o'n creepy pan mae mates ti yn gwneud i ti wneud stuff weird. Yes. Ti'n lwcus bod fi'n trystio chdi. Ond mod i achub siow ni ddo, ti'n fa? Ie. Eich anna i ddefnyddio llais ni ar gyfer rhyw olygfa mewn rhyw ffilm dydyn. But I don't have a congenital bone disease. Sorry, mae na gymaint, like, i bobl sy'n heb watched Madame Webb, right? Siarad, dyn ni'n neud y gorolygfa na eto, ond wrach ti'n llai o egni? Llai o emotion. Ti'n bach yn hysterical yn y sy'n. He had internal injuries. Good catch. Sorry, siarad. Llai. Okay, hold on. You're a good teacher. Na, llai. Hwn ydi o, just like ceiling guy. Hwn ydi o, ceiling guy. Just like, okay, dwi'n mynd I fod yn... Dwi'n quotes ma out of context. Dwi'n nhw'n gweithio. Mae'n just yn normal iawn. Ond ti'n sticio nhw yn y ffilm. How would you know if you could climb the wall unless somebody told you? Wyt ti'n meddwl bod Dakota Johnson, right, fel, well, dwi just rhy cool I hwn. Dwi just yn mynd I wneud o fel bod fi ddim eisiau bod yma. Neu ydy hi fel, hwn yn take ar y cymeriad. Wyt ti'n kind of gwachod hi mewn ffilms arall a ti'n kind of mynd, na, mae hi'n rhy cool. Wel, dwi'n meddwl, chys beth i, da ni'n jumpio i'r... Da ni'n jumpio i'r ffilm dwi'n mor sori. Ond dwi'n teimlo, chys beth I ti'n gweld, nath o lot o cyfwyliadau wedyn basically cymryd y pes allan o'r whole ffilm. So dwi'n teimlo bod mae'n a lot actually mwy y cyfarwyddwr sydd wedi dewisiadau gen y cyfarwyddwr di hwn mwy na byd arall.
Amazing. OK, neud yn ymlaen i hwnna. Mae gen ni newyddion. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Dwi di edrych ar y rest ar newyddion siwna. Does am lot o ho, na ho. Okay. So, o'n i di awgrymu, fel da ni'n neud pob dolyg, gen i neud rhyw rundown, ti'n mo, goreuon y flwyddyn. A ath hwnna lawr fel bwced o pina colada. Mae gyda fi rei. Diolch. Come on ta. Dwi'n mynd i neud o. Dwi'n mynd i overrulio yn defnyddio fan Cymraeg gorau. Dwi'n cedi dylen i neud ychydig o fel rhestre pethau'r flwyddyn. A wedyn gawn ni skim the news. Yes, diolch yn mawr. OK, Iest, wyt ti wedi dewis rhai o'r pynciau o ni di awgrymu, neu wyt ti di mynd yn rogue? Wel, dwi wedi mynd ipyn bach o hanner, ia. So, sioe neu ffilm y flwyddyn. Heb os ag o'n i mae. Ffilm y flwyddyn ydy One Battle After Another. Ti di watch... Dwi dal eb watcha hwnna. Mae hwnna... Beth sy'n mor special am hwnna? Mae storyline yn da iawn. Mae'r actio gyn bawb yn y ffilm yn ragorol. Wel, yn y dechrau un, mae yna chwarter awr cyntaf o'r ffilm, o'n i ddim yn siŵr os o'n i fynd i fwynhau o, oherwydd o'n i'n licio un o'r cymeriadau, ond fod o'n i'n meddwl, os na hwn di'r prif cymeriad, a dwi'n gorau licio'r person yma trwy'r holl ffilm, a dwi fod i ochri efo, diolch yn gweithio, ond wedyn ar ôl chwarter awr, mae'n newid fewn i rhywbeth arall. So, mae'n berffaith synwyr wedyn. Ti di gwylio unrhyw ffilms arall, Paul Thomas Anderson? Do, pa rei ydyn nhw da. Dwi wedi gweld eitha dipyn o'n nhw, actually, dwi'n meddwl. There Will Be Blood? Na. There Will Be Blood yn un o'r ffilms gorau erioed i cael ei wneud. Waw. Mae ffilms ei gyd yn teimlo mor blokey, ddo. Dwi byth di fel connectio fewn iddyn nhw. Dim like The Master neu rhywbeth. Di hwnna'n un o'n nhw fyd? Mae hwnna ar list fi, dwi'n watchad eto. Ond There Will Be Blood, oedd Quentin Tarantino yn siarad amdano fel wrth dwytha. Quentin Tarantino yn siarad drwy dyn yn ddiweddar. Oedd o'n deud Paul Dano, ia. Oedd o'n deud, fysa There Will Be Blood yn un o'r ffilms yn top 3 fo, heblaw fo Paul Dano yn fo, I can't be dealing with Paul Dano. You know, he's just not there. Mae just yn deud oedd o'n boi flat a mae'n actio'r un peth yn bob ffilmau yn fo. Dwi completely anghytuno. Nes i watch, sa'n neb llawer i watch it on, nath nhw dim biography, biopic o Brian Wilson. Hefo fo'n actio Brian Wilson yn y 60s a boi Grosse Point Blanc yn actio Brian Wilson rwan. Rhywbeth fel Love and Mercy, rhywbeth di enw fo. Fantastic. Paul Dano'n amazing. Dwi'n meddwl bod yn brilliant. I can take him or leave him. Paul Thomas Anderson, One Battle After Another, There Will Be Blood, Licorice Pizza, Punch Drunk Love, Magnolia, Phantom Thread. God, oedd Magnolia na, sy'n joio hwnna. Boogie Nights. Maen nhw mor o'r perspectif masculine, neu dwi ddim yn cysylltu efo nhw. Mae'n ar y ffin yna dwi'n yn gallu. Dwi'n cymryd fo Phantom Thread yn yr un ffordd yna hefyd, ni. Oh god, ie, nes i watch Phantom Thread. Dwi heb di watch o dweud o, ond... Oedd hwnna, o'n i'n gallu connectio bach mwy efo hwnna, just achos y creepiness, like, oedd o ddim yn overtly yn rhywbeth, oedd o just yn fel unsettling tu hwnt. Mae hwn literally troi fewn i film podcast fan do. Well, it's top thingy. It's the thing. Ond Paul Thomas Anderson, mae efo ffilms da. Mae gen i dwi really eisiau gwachod Inherent Vice, just for the hell of it, ond o'n i yn y mood wrong pan nes i reid ymlaen, nes i reid off ar ôl 20 munud, a mae'n i'n dweud, dwi'n gweld sydd fedra i enjoyo hwn, ond ddim heddiw. Bryn, wyt ti'n gallu deud fel, os na rhywbeth yn dod i dy feddwl di o fel top y flwyddyn i ti? Wel, dim yn newydd yn y flwyddyn, sicr rhywbeth nes i watchad, nath sefyll allan i fi oedd, nes i watchad o diwedd Chernobyl. Oh, wow. Yr HBO miniseries, ac oedd hwnna anhygol yn e-mail, oedd lot o'n o fatha sort of yr syniad yma o
mae'r thing ma di digwydd, o, da ni gorau cuddio'r bai, da ni gorau trio achub pobl, ond just a lot o fatha sut mae pobl yn ymatab mewn sefyllfa sort of, fyna ni'n rili dychmygu, ac, hang on. Bryn yn peswch. So, yeah, sorry. So hwnna'n rhywbeth o'n i really di mwynhau. Beth yno fo? Hang on. Cofio'r enwa. Jared Harris, Stellan Skarsgård. Jared Harris. Ti'n lot o'r actorion ma ti'n sort of nabod o beth eraill yn dod i fewn o'n i licio Stellan Skarsgård yn efo hefyd oedd o a dyna gyd ti hefyd yr boi in charge o'r KGB yn y cefndir o'ch ti fatha sort of mae o'n sa'ch ti'n edrych yn o ti fatha ond mae'n rhoi off yr egni fatha don't fuck with me fath o beth. Bysa rhywbeth fel na, dwi'n cedi byswn ni inherently gormod o ofn i watched sioe am hwnna, chos dwi'n cofio ddo fel... Mae o'n batshit. Dwi'n cofio, oedd just darllen y Wikipedia article amdan Chernobyl yn rhoi, twyd fel like creepypasta vibes o fel... Oedd just, o'n i... Rhy huge. Ti'n meddwl weithiau ti just fel, mae hwn just yn rhy huge. Mae fel meddwl am y tsunami yn Fukushima. Ti just fel... Ti'n edrych ar ti'n meddwl wedyn amdan fatha'r bits da ni'n dibynnu ar i weithio ac da ni'n dibynnu arno fo i ryw raddau lle da ni'n actually hyd yn sylwi bod o'n bodoli i mwy i ryw raddau, mae'n just yn y cefndir a munud mae'n stopio gweithio ti sylweddoli shit a has the potential to kill us all fath o beth o ti fatha tebyg so hwnna un yn y peth yn y sefyll allan i flwyddyn yma hefyd un o'r pethau mwyaf fatha gwirion nes i rili fwynhau oedd The Beekeeper. Allwn ni watched hwnna i'r show, please? Definite. Allwn ni watched hwnna i'r show? Dwi wedi clywed ar like blank check a stuff, like film podcasts really like call a sensible, maen nhw fel da ni ddim hyd yn oed eisiau deud wrth chi beth sy'n digwydd yn hwn. Da ni yn credu dylech chi watch it o. Bonkers, mae'n brilliant. Yes. Dwi'n licio bod o di ars yn dy feddwl, di. Wel, o'n i mewn cynhadledd wrth ystwytha ac gafodd ei referensio yn y cynhadledd yn y shit. What? Basically, mae Jason Statham avenges a phishing scam. A hwnna llythrenol ydi fundamental y premise ydi mae o'n just yn mynd yn bonkers mae'r cymeriadau over the top Ffilmdiddim really fucking stupid o ffilm dio ddim byd sy'n big call yna fo ond mae'n really fatha hwyl ac yn stupid a mae'n gwybod beidio a ti'n fatha ys i fwynhau hwnna oedd dipyn o hwyl cool ideal dwi'n mynd i neidio fewn ta a deud dwi'n gwybod es i off on one mis diwetha am Frankenstein a the point still stands dwi wedi darllen lot o erthyglau rwan lle mae bobl fel mae hwn yn ridiculous mae over the top mae o'n melodramatic a dwi fel a yes and a'r broblem yw beth dwi'n peth ar Beekeeper I mean, Beekeeper versus Frankenstein ydy'r Alien versus Predator newydd. Sa'ch ti'n dychmygu Mary Shelley yn ysgrifennu The Beekeeper sy'n byw. Oedd Mary Shelley yn ddeunaw ac off ar y gapiau mwyaf insane hefo incestuous bardd minted a like boy, like
10 mlynedd yn hun na hi, oedd wedi just like kidnap y greu. I mean, os nad oedd hwnna'n dramatic, dwi'n gwybod beth sydd. I mean, na, dwi'n credu bod Guillermo del Toro wedi wneud absolute gwirth efo fo. Dal i chi watch yna. Ond ma' na ffilm arall wedi dod i nytio tuag at y coron. Alright. A wedi really chwythu socks bach fi off, sef Wake Up Dead Man. Okay. Rian Johnson newydd, trydydd ffilm Benoit Blanc, baby. Oh, yeah. Os yna unrhyw yn chi di watch o? Na, dwi'n eto. Dim cyfle eto. Safiwch o fel doli, mae hwn yn cracker o ffilm dolyg. So, just i checio, ydy'n Wake Up Dead, man. No, Wake Up Dead Man. Dead Man, right, okay. So, Wake Up Dead Man. Yeah. Right, okay. Mae o'n supposedly yn deitl can. Okay, yeah. Parentheses, question mark, U2. Okay. Dwi'n meddwl. So maen nhw gyd yn... Gan byd i wneud efo ffilm Jim Jarmusch efo Johnny Depp, Dead Man. Dwi ddim yn nabod hwnna. A dwi'n byd i wneud efo'r DC Diolch Comics, y DC Comics character, Dead Man. Hyd y gwn. Okay, right. Mae o yn bloody brilliant. Mae o wedi seith... So, mae Rian Johnson... Dwi yn humongous fan o Rian Johnson. Break dal yn un o favourite films. Honna dyn ni'n gyd dwi heb weld. So ar y rhestr... Mae o'n amhosib i ffindio. DVD, mae eisiau mynd o'r charity shop. Brynes i DVD yn y charity shop madd yn cael, yn lle'r prynu record player, nes i prynu DVD o Master and Commander. Which dos i adre, a ddal fynd, o pam ti di prynu hwnna? Ti'n gwybod bod gen ti o'r Blu-ray anyway, ac yn i fel, oh, fudge. Ia, fes fi'n cael ffilm ma gymaint, dwi di fucking prynu fo. Shitty DVD. O'na 2 copi. Yr un un, like, case o'na fo. Mae'n amlwg bod Master and Commander ar DVD fel fucking Angels and Demons neu bedio, Da Vinci Code mewn charity shops. Ti jyst yn ffindio shitload o'n un o'na. Beth sy'n gyn wedi ffindio VHS copi o'na fo? Steelbook hefyd, obviously. Anyway, so, Wake Up Dead Man, Rian Johnson, mae o potentially like y goleo gorau dwi roed i gweld mewn ffilm. Mae o'n fucking Kubrickian. Mae'r boi'n awesome. Nice. Hwna, like, Wake Up Dead Man a fucking Barry Lyndon, probably. Mae o di sgwennu fo mor dda. Mae o'n athronyddol, awesome, mysterious, gothic, mawr, hilarious, trist, just popper. So ni'n watched o hefo fy mab sydd yn 2 Right. Sydd, ti'n mae hwn yn ffilm dros 2 awr, 2 awr and the rest. Ni'n edrych beth i'r running time. So ni'n mynd syni bod yn like 2 awr a hanner. Ac tas yna unrhyw moment boring, bysa fod i gadael fi wybod. Mae o'n bloody lyfio'r Benoit Blanc films. Mae o'n lyfio detective films. Dwi'n mor proud bod o'n caru mysteries. Dwi just mynd i dros y gwyliau trio fforsio fo i watched like, y gyd o'r like, hen 1970s rhai cool na fo like Liz Taylor a stuff yn yma. Ac Benoit, oedd i deud like, Benoit Blanc ydi like, #1 hoff detective fi. So mae'r o fel ffilm cyntaf 2019, mae Rian Johnson basically wedi atgyfodi'r genre o proper like big budget, big cast, like Peter Ustinov as Poirot, mystery films, a di launcho like a second phase amazing o career Daniel Craig fel basically fel hen actor, like actor hun, a mae'r transformation o'r 3 ffilm, dwi just gwirioni, absolutely gwirioni. So mae hwnna di really rasio ni, watcho ni hwnna, oedd o'n event teli yn tu ni, bod hwnna di dod allan, just excited, really excited. So hwnna, dwi'n awgrymu hwnna bobl, mae hwnna di really, achos dwi wedi bod edrych nôl trwy'r after parties fi, a mae na bits and bobs dwi'n licio, ond mae'r heina di really fel hoeli lle. So mae hynna quite nice. O'n i'n licio, o'n a sôn, just cyn o'r The Glass Onion. Chos un o'r peth oedd i dod o Knives Out greiddiol oedd pobl yn commentio ar acen cymeriad Daniel Craig. It's frankly ridiculous. Ond oedd rwy'n di jocio, di deud i Rian Johnson ar Twitter, ddylia
Benoit Blanc cael acen gwahanol yn bob un ffilm a ddim esbonio neb so neb yn acknowledge fo o gwbl ac do'n i'n meddwl yes, a Rian Johnson apparently oedd o di atab a dweud sounds like a good idea Sy'n ddim yn syni a so wedi licio so hwnna di ddod i'r ffilm newydd genuine textiwch fi pan dych chi hei, brandawyr, textiwch fi pan dych chi di watcha da diamiwch fi, lle bynnag chi'n gallu ffindio fi saic chi methu ffindio fi textiwch Sioned ar dim un ar GDPR dim un 234 555 1234 be oedd ti'n cofio phone number pan ti'n ffonio Havoc neu rhywbeth anyway, sorry right, ydych chi'n hapus? Ydych ni'n mynd i sprinclo rhain trwy'r sioe neu hwn ydy'r sioe, guys? Y recap ydy'r sioe neu da ni'n sprinclo nhw trwy'r sioe? Me. Neu, dwi'n meddwl i neud i fewn ag allan. Just keep it spicy. Keep it spicy. Keep it spicy. Checio news at ni. Oh, no. Dwi eisiau siarad am y Disney fucking OpenAI deal insane yma. Okay. Nawn ni just wneud AI section. Disney ddim syniad be wneud i mwy. Mae gen nhw gormod o bres. Mae nhw just mynd fatha... Mae'r bob un idea da ni wedi cael am y 10-15 blynedd dwytha di pisio pob off. So be mynd i just gadael i pob wneud be maen nhw eisiau wneud yn lle. Ie, ond bod maen nhw just rhywun beth maen nhw wedi bod yn wneud. Maen nhw wedi bod yn wneud mwy o Star Wars, a wedyn maen nhw wedi bod yn wneud mwy o Marvel, a wedyn maen nhw just wedi bod yn wneud be os da ni'n cymryd yr holl cartoons gyda ni? Live action! Maen nhw'n syfio shit fewn i dy wyneb di a mynd, hwn ti isio? Hwn? Chi isio hwn? Hwn? Ti'n lyfio slop? Cos maen nhw wedi bod yn ffarmio slop sydd ddim hyd yn oed yn AI slop. A dwi really ddim yn dallt yr holl stori o... nawn ni'n neud deal efo OpenAI lle da ni yn talu nhw, Disney wan, yn talu nhw $1 billion. A wedyn mae hynna'n golygu fod OpenAI efo access i IP Disney i reid yn Sora lle mae pobl yn gallu gwneud fideos o nhw yn ymwneud Captain Marvel. Pwy sy'n talu pwy? Disney yn talu OpenAI. Sydd yn... Dyna sy'n backwards amdano fo. Bonkers. Ond fod, sgyn OpenAI ddim press as such. Mae nhw'n investment... Dyn nhw'n generate income. Mae hwn genuinely just yn deud wrth shareholders, dychwch, dyn ni'n gallu neud AI, dyn ni'n Disney. Daliwch chi, ffidio'r machine ma, prynwch yn shares ni, investiwch yn ni. Shit, man, dydio. Cys unwaith wyt ti'n dechrau, mae o'n classic genie. Genie allan o'r botel. Ond oedd yr erthigol yn y Guardian bore yma, amdan yr holl bres ma sy'n cael ei pwmpio fewn i AI yn America. Ac os mae'r bybl yn popio ac yn popio yn ddrwg, fatha nath o yn 2008 ac .com bybl, mae pres pensiwn a bydyn o 401k neu beth bynnag maen nhw'n gael yn America. Mae hwnna i gyd wedi cael ei fusoddi gan y llywodraeth i fewn yn AI. So os mae gyd yn mynd i'r wal, maen nhw'n mynd i fod mewn uffar o lanast. So maen nhw wedi fatha beton black, pob un dim, tywod, i gyd arno fo. Let it ride! Dyna maen nhw wedi dweud, maen nhw America i gyd i mynd all in ar AI. Meddwl na, hwn fydd o. And it'll pay off one day, it'll pay off. Yr erthyglau ni'n darllen eto, dwi'n gwybod mae'r podlediad ma'n Guardian hefi, mae'n rhyw gynnau, ond mae hwnna'n bod y dŵr pan mae llynoedd yn diflannu, actual llynoedd canrifoedd milenia oed yn diflannu achos bod yna data centres di bod yn agor rhwng llynedd, ond mae'n wallgo, absolutely wallgo. Dwi'n gwybod bod dwi'n wedi gwneud i fewn i hwn. Mae y ffaith bod Disney rwan yn gwmni sy'n just yn... Mae o'n kind of fel AI yn ei hunan, achos does na ddim...
does am byd newydd yn cael ei creu, neu mae'r stwff newydd maen nhw yn creu mor out of contact, neu dyn nhw'n landio fo bobl, dyn nhw ddim fel petaswn nhw'n gallu creu unrhyw beth sydd ddim yn nostalgia bait. So nhw wedi trio fo Elio y Pixar newydd, ddim di glanio. Y peth diwetha allai ddychmygu oedd yn unigryw hefo nhw, oedd Turning Red a Zootopia, ac wrth gwrs Zootopia 2 wedi beth sydd allan rwan, lle mae'r dychymyg, ti'n gweld cwmnioedd fel, mae hyd yn oed Sony Animation rwan, mae K-pop Demon Hunters, oedd hwnna'n Sony gath i brynu gan Netflix ar gyfer distribution. Dyna lle mae'r dychymyg yn dod rwan, so mae'r cwmni yma mor huge, mae o'n human centipede of cynnwys yn ei hun. So falle na AI ydy'r natural endpoint iddo fo. Achos Disney adults ydy fel, ydy cynulleidfa nhw rwan yn hytrach na bobl ifanc. Bydd nhw'n sôn ydy bod y pobl posib wedyn ychwanegu'r cynnwys na nomor i Disney Plus. A ti'n meddwl... Ond Disney Plus ti yn dod yn lle dim just i ti watched stuff, ond i ti greu stuff a cadw stuff ti. Ond ti'n gwybod sy'n byd yn mynd i'r... Unwaith ti'n rhoi'r allweddi i bobl, mae hwnna'n mynd i fod allan yn bob man. Mae hwnna allan yn bob man. Mae fatha dyn nhw rioed i bod ar yr internet. Beth ti'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd? Ydych chi'n di gweld Tumblr? It's either going to be a racism or a porn or a racist porn o racist porn. Dyna sy'n di ddigwydd. Ond mae hyd yn oed rhywun fel Apple, ti'n gwybod y llanas nath dodi Apple AI yn cael ei rolio allan. Microsoft ti'n gwybod does dim ffordd mae hwn yn mynd i fod, Disney ddim yn mynd i fod yn sa, as in yn lle sa i dy blant di. Sgyn nhw'n chops i gallu neud o'n iawn. Mae mor ddiddorol. Mae o'n genuinely fel... Ti'n modd fel twll du, lle mae'r gravity yn mynd gymaint. Like, ti'n mynd mor huge, ti actually yn endio fan i'n collapsio ac yn fel... Ond eto, wrth gwrs, mae'n dod â holl cwmnioedd eraill efo ti, achos maen nhw'n berchen popeth! So dyn mae Amazon wedi prynu MGM. So wedyn mae'r studios annibynnol wedyn, annibynnol. Mae Warner Brothers 1 yn circling the drain. Wrth gwrs, bod Warner Brothers yn mynd i gael ei brynu eto. Does dim cwmni, ti just yn mynd i offod cymryd y chances. Os wyt ti isio cynnwys newydd, rhaid i ti just cael... Ti'n meddwl beth fyddwn ni'n dod nôl i troops of actors yn teithio ar gert o Dre. Dyna'r unig official. With a loot. Dungeons and Dragons on amongst thieves, guys. Dragons on amongst thieves. Dwi wedi gwachod hwnna dwyweth yn y dig diwrnod diwetha. Gret o ffilm. Felly, swn i'n watching y to rwan. Gallwn ni wneud hwnna fel ffilm. Mae ffilm stang dal yn cael ei wneud y rola. Chris Pine, very winning. Very winning. Ti'n gwybod, no ni ddod iddo fo yn un arall o'n pethau gorau yn y flwyddyn ni, ond dwi genuinely'n teimlo bod Michelle Rodriguez yn y ffilm yna wedi ysbrydoli fi i ddechrau liftio da. Mae di awakeio rhywbeth yn y fi, guys. Mae'n eisiau deud celwydd. Anyway, Dungeons Dragons on amongst thieves, gwachwch o to. Gretafol. Pwynt arall amdan hyn, benes i, o'n i rhyw erthigol o'n i'n darllen amdano fo, yn dweud, eich fod ni gyd yn wrong am hyn, ond dwi'n chydig bach yn ôl, nath Steve Jobs sefyll ar llwyfan a dweud, we're bringing videos to iTunes. Y partner nath sefyll fyny efo nhw ar llwyfan yna oedd Disney. You'll be able to buy episodes of Disney TV series on demand, ac wedyn oedd na uproar yn dweud, this isn't going to work, this is never going to work, this is going to kill the industry if it is. A wedyn, wrth gwrs, nath nhw ddim gweld fod streaming yn dod lawr lein, ond nath hynna weithio i Disney o ran mynd partneru efo tech partner, ond y wahaniaeth yn yr adeg yna oedd Steve Jobs yn, oedd o'n berchen ar Pixar hefyd, ac oedd rhyw joint vision i fewn yna, a dwi'n siŵr fod Sam Altman efo vision, mae fwy o scatterbrain,
what's going on? Yn yr un ffordd a Zuckerberg, just, what's hot? What's not? What are we going to do? Fod Disney yn partneri fyny efo cwmni sy'n sganio llygad pobl efo rhyw glob bach yn mynd rownd y byd yn bizar, a dwi'n meddwl fydd hwn yn turning point debyg i Disney sefyll fyny ar llwyfan efo Steve Jobs. Mae'n mynd i fod yn rhywbeth, mae just, am fod gair y flwyddyn ydi slop, a dyna sy'n mynd i gael i generatio, so mae just yn creu gymaint o gynnwys mwy Instagram, TikTok, rubbish, fake. Yep. Mae pobl yn mynd, mae rhaid fydd pobl yn troi rownd a mynd, dwi just eisiau rhywbeth genuine. Mae o'n really, dwi'n cedi taw eleni ydy'r tipping point wedi bod o ran dead internet theory, o ran, mae hyd yn oed, fain bynnag wy'n ti'n gallu curatio dy feeds, right? A dwi'n gwybod Iest oedd y ti yn feistr ar hyn dyddi a Twitter lists. Yep. O'n i mor eiddigeddus o dysgiliad i fanna. Ti ddim yn gallu dengid bod hyd yn oed y creators, quote, mwyaf gonest ac, sut ti'n deud, like artisan creators, yn gorod newid i personoliaeth nhw, i popeth nhw, i ffidio algorithm. Achos bod o'n fywoliaeth iddyn nhw. Dwi'n credu na beth sydd wedi digwydd yn dod, bod yr internet wedi bod o fod yn side hustle pawb, o fel hobby. Nathon ni cychwyn y podcast ma, achos oedden ni'n quite enjoyo y cool stuff o ti'n ffindio ar yr internet. Yeah. A'r cool bobl o ti'n siarad efo. Mae di mynd o fod yn hwnna i fod yn actual jobs bobl. Mae o rwan yn economy, so mae hwnna i gyd yn dod hefo gofynion marchnata. So mae di troi pawb mewn i fy hoffair, not, advertise, marchnatwyr, it's madmen, mae pawb yn, it's marketing. A dyna, mae gennau absolute core belief taw marketing sydd yn fucking at the root of all evil. Mae'n perswadio menywod bod nhw'n digon da. Mae'n perswadio merched bach ifanc bod nhw angen bod yn certain size. Mae'n nhw'n perswadio hogia ifanc bod nhw angen edrych fel hyn neu bod footballers yn, os dyn nhw'n gwerthu stuff i ti, mae rhaid i fynd. Faint o impressions ges di ar hwnna, de? Yeah. As in, dyna bod y werth di yn cael ei fesur. Ond diom yn job ti. A diom yn... dwi'n gwybod, dwi di mynd lawr, dwi'n circlo'r drain, ond mi na i ffindio rhyw fath o theory, rhyw unifying theory o'n efo i gyd, ond bod o rwan bod hyd yn oed socials, it's not social media, it's marketing media, mae pob peth yn hysbyseb, bydded yn trio gwerthu thing i ti, neu gwerthu y channel sydd arno fo i ti, y person sydd yn rhannu fo fo ti, mae o'n gwerthu nhw fel product. Ac wrth gwrs mae bobl sy'n creu hwnna yn goffa gwerthu hynna'n fel product, sydd yn intensely ddrwg ydi eich meddwl ti, ym mhob ffordd. Dwi'n mor sori, dwi ddim yn siŵr sy'n gyrraedd yn i fanna, ond oedd hwnna yn amlwg ydi dod allan o chest fi fanna. Dwi'n mynd lawr rhestr ffilms Disney rwan, de. Dwi'n tridio mynd yn ôl... Ti'n ffindio rhywbeth sydd ddim yn remake? Wel, rhywbeth oedd yn actually really da. A ti'n gorau mynd nôl really bell. So na i gyfer... so na i fynd yn ôl mor bell, a nath nhw ddechrau wneud y remakes ma efo'r Lion King a Aladdin a Dumbo. A Cinderella cyn hynna? Cos Cinderella dy'r unig un da. Well, Beauty and the Beast. So wedyn, ti'n mynd ymlaen o hynna, de. A wedyn, mae gen ti pethau really gwael, fatha gen ti Artemis Fowl. Nes i'n really enjoyo Cruella. Ti'n mynd be, on rewatch, dim mor wael. Dyma lle nath Emma Stone dechrau fod yn weird. A ar ôl gwatched Poor Things, dwi on bod ar Emma Stone fucking weird train. Na i gymryd yma. Oedd Jungle Cruise yn miss.
Oedd... Maen nhw dal yn neud, like, millions, though, Iest. A Chippendale Rescue Rangers yn fucking hits, de. Insane oedd hwnna. Hwnna'n wych. So mae hwnna o 2022. Wedyn gen ti Pinocchio, Hocus Pocus 2, Disenchanted, Disenchanted, sef y sequel I Enchanted, oedd hwnna wael. Peter Pan and Wendy oedd hwnna'n wael. Little Mermaid yn wael. Wedyn Haunted Mansion gwael. A wedyn mae gen ti Snow White. Wow. Lilo and Stitch nath hwnna neud yn dda yn y cinema. Ond eto... Ffilms mae gyd yn ei pres. Tron Aries. So, hang on. So, unrhyw beth sydd cael ei neliad blant yn benodol, neith nhw'n neud pres anno, rhywbeth sy'n tapio ni nostalgia. So mae hwnna specifically Walt Disney Pictures, diolch ddim yn Pixar, diolch ddim yn Marvel, diolch ddim yn Star Wars. Ond sam byd o'r rheina di bod yn... So Lilo and Stitch di neliad blant, so gyda i ffrindiau oedd yr rieni, nhw basically di gael dragio i'r cinema i watch the thing. Oedd nhw'n mynd fatha, mae hwn yn shit a dwi eisiau tynnu'n llgada fi allan o'n eyeballs. Chos doedd e'n ei ddim sens ac oedd jyst yn swnllid ac oedd plant mynd mae'n yn hilarious. Mae'n rhan theory efo'r Minecraft movie shit, ond they chucked in some memes ac oedd y kids yn apus. Sorry, chdi'n deud y Tron Aries, oedd y Jared fucking Leto. Mae hwnna'n gorau bod yn ffilm di ddim surely yn y dyfodol. Does am byd gwreiddiol newydd o gwbl hyd y wela i sydd am fod oedd Cruella'n based ar 101. Yep. A beth sydd hwnna chdi hefyd ydy, a mae hwn yn really time mewn i lot o beth Sony trwy'n neud efo'r Marvel films. Mae nhw'n cymeriad drwg as in a villain. Ac yn troi nhw mewn i rhyw fath anti-hero. So everybody loves the bad guy. Beth da ni licio ydi gweld y boys drwg yn colli. Everybody hate watches a bad guy. Yeah. So beth ni eisiau gweld, so the whole point o'r stories ydi, da ni escapism ydi, da ni eisiau gweld yr arwr yn wel, dwi'n edrych ar y post o Star Wars yn cefn, da ni eisiau gweld Luke yn achub Leia ac yn chwthio fydd yr Death Star. Da ni eisiau gweld. Da ni eisiau gweld Darth Vader yn ennill. Wel, ti'n eisiau gweld hefyd sort of Martin from St. Louis yn gwneud I fersiwn fo'i hun ac yn postio fo I ni gyd joio ar Disney Plus. O'i fo'i hunan yn curo Darth Vader. Like, be sy'n special ydi gwaith artistiaid a tîm. Like, mae pob ffilm yn wyrth. Mae unrhyw ffilm sydd yn dod at ei gilydd yn wyrth. Cos mae o fel, ti ddim yn deall faint o moving parts. Mae'n talent I wneud y ffilms ma. Dyna pam mae gen ti ond so many directors a pobl sy'n sgwennu ag actorion sy'n actually gallu actio a gallu sgwennu a gallu rhaid y beth yma ti gilydd. Os da chi eisiau gweld pethau da diweddar sy'n darllen o Walt Disney Studios, cerwch I shorts darn nhw ar I app nhw, fod ti'n cael gweld dwi wedi gweld rhan fwy o reisydd yna fatha Paperman, dwi'n siŵr nath hwnna esni eich Oscar so rhaid maen nhw'n defnyddio I treialu cyfarwydd, wel oedden nhw'n arfer wneud I treialu cyfarwyddwyr ar Disney a stuff. So mae yna lot o rei da fyna Pixar dwi'n feddwl. Wel, mae hwn yr un peth efo Disney yn fyd, ond dwi'n gwybod ydy'r un un studio erbyn hyn, dwi'n siŵr. Ond mae Bob Iger yn gadael mwy chydig meddwl fo. So dwi'n gwybod pam, os di o di penderfynu, na I wneud hyn fatha one last throw of the dice a just gweld beth ni ddigwydd. It could be brilliant, it could be a mess, but I won't be here anyway. Cyn bod ni'n gadael Disney, o'n I eisiau flagio fyny channel amazing ar YouTube ar enw Defunct Land. So mae Defunct Land yn channel
allai ddim, mae hwn ar yr un lefel a Jenny Nicholson yn neud fideo 4 awr ar yr Star Wars Hotel. Ond mae Dyfynglan, basically documentary maker, ond mae o hefyd yn kind of Disney adult, ond mae o'n gallu gweld Disney mewn ffordd, diolch yn fel absolute die-hard, mae pob beth mae Disney neud yn amazing. Mae o'n gweld o fel documentary maker, yr hanes i gyd. So mae gen fo 2-part. So mae gen... Nes i eri hwn i'r boys. So enw'r 4 hour journey. So Disney's Living Characters, A Broken Promise, ydy enw'r fideo yma. Ond, disgrifed ydy, this video is the second in a duology. It can be viewed in isolation, but consider watching the first video, Disney's Animatronics, A Living History. A dwi wirioneddol yn meddwl, os gennych chi drive hir, neu os da chi fel fi, os da chi'n cwcio, dwi'n gotio hwn mewn chunks o fel hanner awr tra dwi'n cwcio, maen nhw'n waith mor dda. Maen nhw basically documentaries o obsession Walt Disney hun hefo animatronics. A mae'r fideo cynta amdan Walt Disney hun yn cyrraedd y stage lle nath o basically atgyfodi Abraham Lincoln yn y 1960s. Ac ar ethics oedd yn involved, achos oedd bobl fel, mae hyn yn creepy as fuck, Walt, be ffuck ti'n trio wneud, ar gyfer fel Epcot, neu ar gyfer fel y World's Fair cynta, dwi'n mynd cofio. Mae'r fideo cynta yn awr y 3 chwarter, yr ailyn sy'n 4 awr a hanner. Mae gen ti'r Epcot, mae gen ti The Hall of Presidents. Hwna, so sut nath o ddod i fanna, a mae o fel gwachod Free Solo, dyna faint o sgerio dda fi, achos oedd o'n gwthio'r Imagineers a'r engineers a'r bobl yma, a sut oedd nhw'n goffo adeiladu yn y 1960s, ond nhw'n goffo rhedeg y president yma ar tape, ond nhw'n goffo cael tape gwahanol ar gyfer i lygyd o, tape gwahanol ar gyfer movements pen fo, tape gwahanol amdan i ddwylo fo, i frichio fo, oedd cael o'i sefyll yn absolute engineering masterpiece, ac oedd hyn yn y 60au. So mae'r stori'n cael ei rhedeg fyny at hynna yn y ffilm, yn yr documentary cyntaf. Wedyn mae'r ail documentary 4 awr ma, yn basically pob beth o'r 60s i rwan, a'r diweddglo amazing wedyn ydy sut mae yr Imagineers rwan wedi creu Walt Disney ei hun yn... Dwi byth yn cofio pa'n di Disneyland a pa'n di Disney World, but dowch efo fi, mae'n ffain. So mae yn un o'r parks, mae gen ti Walt ac oedd pawb fel, what is the ethics of this? Would Walt want this? A wedyn, i thesis mawr ydi, John Bwys, be oedd o isio? Oedd o'n neud hapus iawn i neud hyn i bobl eraill heb y feddwl am yr ethics, who gives a fuck Walt Disney? Bys y fo, mae'n boeni am hwnna? Yr ethics o'n efo. Efo'r ffilms ma, so ddaren nhw atgyfodi Peter Cushing. Oh my gosh, yes. Mae nhw di DH, oedd nhw'n neud Carrie Fisher hefyd yn atgyfodi hi, mae nhw di DH o lot o actorion a mae nhw di atgyfodi mae nhw di bod yn atgyfodi actorion i ryw radda just i'w sio fatha library footage so ond mae hwn yn rhywbeth stwff lle dyn nhw heb dim nhw'n at ffilmio fo, rhywun arall sydd wedi rhoi at ei gilydd a di ffilmio fo a di rhoi geiriau newydd yn ei ceg nhw nath nhw rhywun dim daid a nath nhw rhywun cytuno i wneud. A ti'n meddwl am, efo'r AI a hawliau pobl, yr image rights a beth gyn ti fel teulu yr hawl i wneud efo'r delwedd a'r sŵn a llais pobl ar ôl iddyn nhw farw. So Walt probably wrth i fod efo AI? Well, probably, so. Achos yr whole thing bod o'n futurist. Dyna be oedd the whole point o Epcot. Epcot yn golygu experimental community of tomorrow, neu rhywbeth, dwi'n cofio beth o. Wel, chos hwnna oedd y basics yr ffilm Tomorrowland, oedd wedi setio gwmpas yr Epcot Centre. Dwi wirioneddol yn awgrymu, mae Defunctland, fydd o'n ffwcio fyny algorithm chi ar YouTube am fisoedd o, cos fyddwch chi just yn cael awgrymiad, fyddwch chi probably'n cael awgrymiad ar Jenny Nicholson fideo na amdan yr Space Hotel, mae'n watchwch hwnna hefyd, obviously, ond genuine gwaith arbennig, fascinating,
am like yr technol, a mae o basically yn secretly nabod lot o'r Imagineers, a mae bobl yn dod ato fo achos bod y challenge, y channel mor fawr, so mae gen fo dros 2 filiwn o subscribers, ond mae o'n gwneud long form mor, hir fel hyn, di o ddim just fel, Mr Beast churns out a couple of shorts or spaffio of like 50 million or whatever. Mae'n gwaith mor ddiddorol. I fi fel person sydd yn quite anti-Disney, really, dwi'n gweld dim hyd. Dwi rioed wedi gweld really dim hyd. Heb am Cinderella 2013 gan Ken Branagh. Mae hwnna'n fucking magical. Hwnna di'r unig ffilm da mae Ken Branagh di wneud. Right? Mae hyd yn oed Hamlet yn bach yn ropey. Fucking 2013 Cinderella remake, magical. Okay? Anyway, watchwch o. My God, lle da ni di mynd efo'r show ma? It's all movies and complaining. Yeah. So, but fascinating. Okay, dwi'n mynd I ffeirio cwestiwn arall atoch chi, okay? Alright. Trip gorau 2025. Teithio, fun stuff, teithio. Come on, Haclediad. Magic mushrooms. Woo! Yep. Is it LSD? Yeah. I mean, Bryn, ti kind of gallu deud o mewn ffordd neis? LSD? You, ti just yn troed vibes, kind of like, woo! Woo! It's like, whoa, man, dofn. Whoa, man, the Huia. Just dych ar y Huia. Mae nhw mor gret, man. Esti ar ddim trips, Lenny. Sorry, hang on, na i'n mynd channel o mwy o Dakota Johnson. Oh, yeah. LSD, man. Ydych ar y Huia. Mae nhw mor llachar. I'm gweithio'n tawn ail hanner. Reit, blaen mi ches I fod yma. So, is I wario amser yn y gogledd. Chwarae golf efo dad, so hwnna'n neis. Okay, mae hwnna'n lesh. Nes I hefyd, os dweitha, newydd ddod yn ôl o Phoenix, Arizona. Holy mother of God! Yeah. Literally. Oedd hi'n eir yna? Na. Oedd nhw'n trio ni ti eir yna? Oedd nhw'n trio ni ti eir yna, oedd. So, wow. Ni yna am cynhadledd gwaith, ac oedd ni'n aros mewn... Mae'r cwmni oedd yn trefnu'r cynhadledd, oedd nhw'n... Oedd nhw wedi bwcio fo fatha rhyw resort hotel. Ooh. Ac apparently mae nhw'n resort hotel sydd yn neud big thing am dolyg ar gyfer cymuned, so mae nhw'n rhoi goliadau I fyny. Contactless, the Christmas special. Contactless, the Christmas special. So mae nhw mae'n ag I gymaint o oliadau yna, a dwi'n sort of mae rhywsut mae nhw'n neud Blackpool edrych yn classy. Mae o'n fatha tacky I kitsch I holl ffordd wedyn heibio yna. A ti fatha, blimey, oce. A beth y ffynnu oedd nhw'n chwarae, oedd gen nhw ardal tu allan lle oedd ni'n cael party bach. Ac oedd yr un 3 car yn chwarae ar loop. Ac un o'n nhw oedd A Million Dreams o... Wow, so Christmassy. Greatest Showman. Greatest Showman, yeah. Ffilmdiddim arbennig. So yeah, oedd hwnna... A dim yr fersiwn sydd yn nes ymlaen, y fersiwn lle mae o'n canu'r can fel hogyn bach. Oh, yeah. So'r fersiwn yna sy'n cael chwarae. A ti'n sort of... A wedyn, oedd gen nhw... A beth yn drysu fi oedd hi'n 28 gradd. Ac oedd y staff... Yn yr anialwch. Yn yr anialwch. Ac oedd yr staff yn gwisgo fatha... Oedd gen nhw fatha Winter Wonderland. Ac oedd y staff di gwisgo fel bod nhw'n yn yr bod nhw'n fatha'n oer. Oedd nhw'n dweud cotia mawr a fatha shrugs ymlaen. Fatha, ac oedd fatha, o'n I berwi ac o'n I ond yn yngrhys yn rhwsys. Oedd nhw'n gwisgo'r layers mae gyd, a ni fatha, sut wyt ti'n
berwyr hwnna. Ond ma nhw ddo, ond sy'n neud yn cerio achos ys gen nhw ddim undeb. So oedd hwnna'n fatha'n, mae'n weird, ond cool. A wedyn, gys i chwarae golf tra'n yna, so ni chwarae golf... Yn y ranialwch. Yn y ranialwch, oedd o'n really... Amazing. Ond hefyd yn eitha cool. A dyn gyd ti... A ti'n edrych ar Phoenix o'r gofod, a beth ti'n gweld ydy fatha anialwch, dre, anialwch. A beth ti'n gweld ydy patches mawr o wair gwyrdd. Mae hwnna'n wallgo. A ti'n wydro, faint o ddŵr maen nhw di iwsio fanna. Oh my god. A faint. Ia, hwnna. Cos mae'r ffaith bod yr obsesiwn am class, America, we don't have class, mae gen ti hierarchy massive, a mae rhai, dwi'n siŵr os ti'n peth yn Phoenix, ond mae rhai ardaloedd lle mae o'n fel deddf bod ti'n gorau cael lawnt llawn, bod ti'n byw mewn anialwch. Mae'r un peth ar thing dathludolig yna, lle mae'r whole Anglo kind of gwyn thing ma, di just cael ei trawsblannu yn yr anialwch, a does na ddim newid o, a fel un mae'n mynd i fod. So beth ti'n disgrifio fanna di, pe maen nhw'n galw Homeowners Association. A ti? Lle mae gyd ti fatha criw o bobl sydd yn gyfrifol am setio y reola o'r cymuned lle ti'n byw. Ti fel part o dy list i ti'n gorfod neu pethau fatha ti'n mynd cael torri dy wair ar unrhyw diwrnod blaw am dy Sul. Ti'n mynd cael gadael dy fyns allan am mwy na 12 awr a maen nhw'n gorfod bod, a pethau fel a dyn, so maen nhw'n lot o'n efo. Mae'n abuse mawr o'r system yna, mae'n weird ac yn fatha fucked up, a mae o'n really... Classist, yn dydy, mae o'n fascinating. Wedi, beth sy'n weird ydy, mae o'n fatha experiment mewn roed chydig bach o rym i pobl sydd yn hollol incapable o iwsio fo mewn ffordd call. A maen nhw'n sort of dweud, dwi'n cael ei fines i pobl, chys fi sydd yn in charge. Ac os di pobl ddim yn licio fan i roi fines iddyn nhw, so na i just... Maen nhw'n rhoi y bins allan am 1 munud wedi 8, a mae'r bins gorau bod allan erbyn 8. So, dwi'n rhoi fine iddyn nhw, chos dwi'n gallu. Dwi'n siŵr bod y dipyn o hynna digwydd yn flats y pethau fyd. Siŵr o fod. O'na rhywun yn dweud, eitha fascinating, yn y Swistir, dwi'n meddwl, ti'n mynd cael flushio dy doilet, neu mynd am shower ar ôl certain amser. Achos bod ti'n deffro bobl eraill. Achos bod ti'n deffro bobl eraill. A ti'n oce, right. Quite cool. Ond mae'n iawn mewn hotel. So mae'n just... Anyway, so the lle od iawn, David Ayer, ac be o'n i licio yna, dwi'n meddwl lle, fydden ni reid ar y Blue Sky lle, o'n animatronic snowmen, oedden nhw fatha'n canu, oedden nhw fatha digital peth efo gwefysa nhw, lle oedden nhw fatha'n canu cynnion, ond be'r gyntio, oedden nhw fatha'n edrych, o'n nhw fatha plastig, ond yn plastig gwyn bitter, ac o gyn ti... Y plastig gorau. O gyn nhw fatha goliadau gwyrdd a millgada nhw, ac fatha oedd yr gwefysa fatha just fatha tubes goliadau, oedd so oedd yn symud i fyny i lawr. So oedd y gwefysa fatha sharp, ac so fel oedd hwn yn symud, oedd o'n edrych fatha, this is pure nightmare fuel. Yep. So fatha... Mae'r trip ma wedi serio yn dy gof di bryd. Mae hwn jyst yn fel... Creepy dolyg. Beth oedd Chuck E. Cheese? Dwi rioed ydi... Dwi jyst yn gwybod amdanyn nhw trwy American stuff and sprinkle dros stuff. A mae'n fatha... Mae gen ti'r animatronics ma sydd yn... Fel yn y Simpsons. Mae'n edrych yn... Mae'n fod i edrych yn hwyl, ond mae'n actually yn fucked up. Mae hwn definitely yn mynd â ni nôl i'r Disney animatronics ma. So neu... Just peidiwch Bydd ar Blue Sky. Yes.
So Iest, lle fi Iest di? Yr unig lle fi droi gofio mynd flwyddyn yma oedd mynd a siari ar ei phen-blwydd i Mallorca. Ac oedd na ddim technoleg yn involved, y blaw am yr awyren. Rei gymleth. Ac oedd a lot o ista gwertred y byd yn mynd heibio, bach o hael. So, tywod, mis Mawrth oedd hyn. So, oedd hi ddigon gynnas i ista allan mewn t-shirt a wedyn rei cot mlaen y nos. Ond, just tywod, ista allan, efo coffi, bit o pethau neis. Deletio Instagram. Ie, a just mynd ar dren hen trwy'r mynyddoedd i ochr arall yr ynys ac yn ôl. A chilio de, a just trio ffindio'r bwyd gorau sydd yna allan yna. A dyna lle gys di squishy sobrasada, dwi'n cofio. Squishy sobrasada. Squishy sobrasada, dim just sobrasada na, da. Squishy. Oedd o'n awesome, ie. Hwna, tanio un o'n teitlau pennod gorau ni, eleni. Yep. OK, Bryn, gei di edrych drwy'r teitlau pennod wan, job i ti wan. Right. A gei di ddeu pa'n di mwy o ffynnu, erbyn diwedd yr item yma. OK. Mae hwnna, ond yn wahanol i, ti'n mynd i, certain adegau yn dy fywyd, wyt ti'n mynd i, so mae Mallorca gallu bod fel, it's a family holiday, we're going to Mallorca. Ond wyt ti actually wedi cyrraedd yr oedran lle ti fel, na, dwi eisiau fel esgus bod fi'n retired Spanish lady sydd wedi byw yn Mallorca erioed a just eisiau fel normally joio. Yeah. Dwi'n mynd i clybio. Dwi'n mynd i fel... Eat where the locals eat. Hwna... Oh, fuck. Paid. Mae dal, bob hyn a hyn, achos bod mae set-up teledu ni mor fucked up, mae gen ni dal box U-view o fel faint o flynyddoedd yn ôl, God knows, a hwnna di sut da ni gael teli normal. Ond dwi genuinely di stopio just na pan bod fi prin yn gwachod ITV sy'n wael, chos dwi just yn clicio mlaen, like, OK, beth sy'n iPlayer, cos like, gael esbonio ar hwnna. I checio fynd beth sy'n esbonio. I watched Chris in Japan, eh? Oh, yeah. Great grapheg, great show. Oedd hwnna just an excuse i tîm cwmni da fynd potentially just mynd am fel jolly a bit a loads o bwyd neis? Well... Couldn't possibly say. Anodd deud, dydi. Oedd na rhywbeth i wneud fo'r llywodraeth yn efo? Na ti, mae'n blwyddyn Cymru-Japan. Ti'n gweld? Clyfar. Nid chi weld genius. yr ambassador i... O, canu Hemlad yn hada. Fi'n teimlo'n gas, achos mae Eluned Morgan yn rhoi dy cringe i fi, so nes i ddim gwachod o. Yr ambassador... Ie, mae'r boi arall yn... Oedd hi yna hefyd, oedd. OK. Mae hi yn... Dwi'n teimlo mor gas fel arweinydd, ond oedd Von Gething yn neud yr un peth i fi, fel maen nhw'n rhoi yr ych i fi. Dwi'n eisiau deud yr ic, cos mae'r ic just yn ffordd Saesneg o ddeud yr ych. Ie, dwi'n dach beth fel. Mae'n rhoi yr ych i fi, achos dwi'n mynd teimlo bod hi'n sincere am unrhyw beth, so mae gwachod hi'n teimlo mor anghyfforddus yn canu hefo, a mae'r ambassador Japanese yn absolute charmer. Mae o'n just fel, dyna pan bod o'n ambassador. Mae'r egni mae'n rhoi mewn i bob dim. Mae'r egni, mae'n rhoi i'r byd, fucking no notes, great stuff. Ond o'n i'n methu watcha da. So Mallorca, isa ti nôl? O, definite. Bob munud. Ond dwi'n meddwl, mynd yr amser lle dydi ddim yn brysur ydy'r boi, oherwydd oedd maes awyr nhw mor fawr, o'n i'n gallu deud, yn ganol rhan, mae fyma yn rammed, de. A bod y strydoedd yn llawn twristiaid, ond oherwydd yr amser y flwyddyn, oedd just yn ideal. Good tip. Yr unig trip gafon ni Lenny go iawn oedd trip tren arall. Un arall o'n trips teuluol sustainable travel ni. Oh my god, mae'n swnio mor wanky pan ti'n rhoi dol na. Ond mae'n fun! Athyn ni ar proper antur tren arall, endio fyny ar sleeper train i Berlin. Oedd o'n bloody brilliant. Great stuff. Dwi wedi siarad amdano fo'r show o blaen. Ond fi 100% dwi'n siŵr os dwi wedi deud o blaen, nes i ofyn i'r kids, byddwch yn honest wan, a fysa well gennych chi fynd ar fel, trip. Chos maen nhw wedi bod o blaen, unwaith ar fel package, kind of, all a day. Lanzarote'n stunning ac yn gorgeous.
ac yn mor ddiddorol a mor gelfyddydol beautiful. So, ond dathyn ni, oedd o'n proper gwyliau pecyn, kind of beth. Neu sa well gennych chi ddod ar trip bach yn random fel oedden nhw just fel 100%, mae'n bwynd ar sleeper train random I Berlin mor cool, ac yn i fel, fuck yeah, bo yn dydio. So hwnna ddyn ni, dwi'n gwybod, mae'r whole section yma'n reit privileged o ran, so bydd y tri ni yn gallu teithio, ond oedd Bryn I mi dyn goffa talu am efo, chwrteg. Ond oedd o'n really, os dwi eisiau trio chwilio am fwy o gyfleon fel na, ond mae'n mynd yn brynach, yn dydy, os wyt ti eisiau mynd I lefydd eraill, mae o'n mynd yn economically, sa'n mynd I fel yr Eidal neu lawr I fel Croatia neu rhywle cool fel na. Bysa tren yn, bysa hwnna'n big ask I ni o Gaerdydd I wneud o, ti'n. So dyna sy'n ni'n licio trio blwyddyn nesa. Ie, ti'n licio hedfan thing na? Na, ond just o ran fel dyle fo ni'n goffod, dwi'n gwybod pam bod o ddim just yn I fi mae o'n dewis personol, lle dwi'n gwybod bod yr unig ffordd da ni'n mynd I newid, cwffio newid hinsawdd ydy huge corporate a governmental change. Ond bod fi'n gallu gwneud dewisiadau dwi'n teimlo'n gyfforddus efo nhw. Nathon ni hedfan ar awyren I Japan. Oedd hwnna, dwi'n credu bod hwnna'n hen ddigon o airplanes am like a 5 mlynedd nesa. Trip a hanner ar tren neu bynnag I hwnna, neu gwch I hwnna de. Ond swn I wirioneddol yn licio trio. Swn I yn licio unrhyw recommendations am Croatia sgan bobl. Mae fanna di really apelio. Dwi'n gwybod, dwi'n nabod yr iaith, dwi angen edrych yn I lot mwy ar fel y diwylliant a bethau felly, ond mae just edrych yn really glws. Dwi'n really eisiau mynd. So, croesi bysydd gallai rhywbeth fel na ddigwydd yn blwyddyn fel 26. Tips, atiwch ni ar y Haclediad efo unrhyw awgrymiadau. Unrhyw gysylltiadau sgynnych chi. Oce, news. Titles. Go on, te Bryn. Okay, so Bryn's choice ydy hwn am titles mwyaf ffynnu. So na reid y list I gyd I chi. Okay, so ydyn ni'n gychwyn y dechrau flwyddyn efo Blonde Woman 1984. Okay, o hwnna quite good. Haclediad is good, but it can be better. Oh, yes! East Natal. Yep. Wedyn o gyn ti... Wyd wedi cyfeiriad fo barod. The Pope's Squishy Sobrasada Exorcist. Oedd hwnna'n chwslyd. Nesa wedyn oedd Kombucha. Okay. Wedyn Sean and his sheepy sweater. Na, oedd hwnna ddim di gweithio na. Gyd ti... Oh god, fucking entrapment oedd hwnna. Gyd ti wedyn Talk Hard, The Pretty Bad Case of Being Cut in Half. Yep, classic. Nyre. Wedyn Switch Please. Okay, oedd hwnna'n. Sorry, dwi just fan yn camel puns yn hyn, fel rhyw fath o dwat. Sorry, pam. Pre-Haclediad syndrome. Wedyn... Dwi'n mynd sefyll ar ei hun na chdi? Na, di. Dwi'n gwybod beth hwnna'n referio I. Dwi'n meddwl oedden ni di sôn amdan, oeddech chdi cael stress streams cyn ar Haclediad, so chdi cael pre-Haclediad syndrome. A dyn, sy'n symud ni fyny reit da, dwi'n meddwl, such professionoldeb, much safon. Oedd hwnna'n cursed episode ar y diawl. Oedd hwnna'n cursed episode ar y diawl. Wedyn, a hwn yn un o ffefru, dwi'n licio, dwi'n chdi ddari ffidio hwn yn rwla, dwi'n mynd siwr lle. A View to a Rill. Oh, yes. Hwnna'n gret. Yes. Ydyn Shite Night. Okay. Oedd hwn, like, dwi yn mynd lawr yr toilet humour plug hole. O ie, chos da ni mor fucking classy. Wedyn gyd ti Haclediad versus Arnie. O'n i'n methu meddwl am mynd llynedd. Wythnos diwetha. Mis diwetha. Beth yw amser. Gweld pa un sa ti'n deud Bryn bysa? Dwi'n licio ni steitl i'r Blonde Woman. Hwna di'r boi.
Mae just yn dod efo i gyd yn ôl. teitl y flwyddyn ar talk beth. Ond haid i fi ddweud, mae Talk Hard, A Pretty Bad Case of Being Cut in Half, hefyd yn apelio. Mae nuts gen i fi, mae teitlen i gyd yn Saesneg, achos mae brain fi'n gweithio mewn puns. Mae'n internet poison am gweithio mewn puns. A mae o kind of fel y thing YouTube na, lle ti just fel, os dwi'n neud y teitl yn Saesneg fydd bobl yn ffindio fel ystion Gymraeg neu Saesneg ti'n bwys. Ond dwi'n meddwl fel na, dwi just fel, mae'r puns yn gweithio yn Saesneg. A dwi'n mynd gwybod pam. So, lle trio meddwl am rai mwy Cymraeg. Nyrrê. Ti'n meddwl am rai mwy Cymraeg. 2026, blwyddyn y puns Cymraeg. Byddai'n gofyn i'r boi na oedd yn neud y ffwtsbol ar bore di Sadwrn. Dylan was his face. Na. So, dwi'n di gwrando ar radio. Bore di Sadwrn ys mor hir. Ond oedd yn arfer neud, so fod jyst yn neud intro i'r rhaglen ffwtsbol efo, like, yr holl puns. A oedden nhw'n feistrolgar, hai fi ddeud. So, neud trio channel o fo. Diolch Bryn. Diolch am yr So, hwnna ddod rest. Gwn i chocio fewn i news ta. Gwan, bach o news. Dwi'n i fynd just heddwch i lwch o chydig o eiriau am Dan Alan Dai. God, yeah. So, yes, ti sydd wedi hwn, a ti di rhannu lot efo ni amdan hwn, sef pennaeth cynllunio. Na, beth ti'n cyfieithu hwnna? Wel, oedd o'n chief design officer, oedd eisiau bod, ond oedd o'n cweit wedi cyrraedd yna, bod oedd y job yn bodoli ers i Johnny Ive adal. So nath nhw'n llenwi'r rôl, ac dyna oedd y rumour fod oedd o eisiau bod, ond oedd o in charge o'r human interface, yr UI, y UX, a'r holl ffordd oedd bethau ar dy ffôn, dy laptop, a dy iPad yn gweithio. Ac fel da ni wedi bod yn siarad dros y blynyddoedd, mae pethau wedi dechrau mynd o ddrwg i waith. Gentrification ydy gair y flwyddyn. Fedrai'n reid yr traffarth sain i lawr i Alan Dai. Mae hwnna'n fwy o system fault bullshit sydd yn dylai efo. Ond be mae bawb yn weld yn y pen draw ydy, os ti'n clicio'r bwtwm a dydy'r bwtwm ddim i weld yn cael ei glicio, dyna di'r prif broblema. Ac os ti'n gweld, fatha, oh my god, yr peth diweddar dwi wedi sylwi yn iOS 26, sydd yn really infuriating, a o'n i'n methu coelio, mae rwy'n arall wedi gweld ar yr internet yn postio fel, un o'r peth designs gweitha, dweud fod ti'n cael calendar event yn dy email, neu fod ma'na add to iCal ar rhyw website ar ôl chdi bwcio hairdressers. A wedyn mae'r calendar sheet yn popio fyny, a wedyn ma'na tic gwyrdd mawr yn top un. Ti'n clicio ar hwnnw, diolch yn adio fo i'r calendar. Be ti'n gorau neud ydy sgrolio lawr a pwyso add to calendar, wedyn mae'n popio fyny efo pa calendar ti eisiau fi adio hwnni, a wedyn ti'n dewis y calendar, a wedyn ti'n clicio'r tic mawr gwyrdd yn y top. Mae o mor... Di cael ei ddilynio mor wael. Mae'n unbelievable. Dyna di'r brofiad da ni wedi bod yn mynd trwy ers cwpl fynyddoedd rwan, ond Lenny mod i really tanio. Oedd ti'n arfer mynd at Apple achos o ti just fel, be oedden nhw'n arfer deud Iest? Just works. A dwi wedi goffo wneud gymaint o googlo i ffixio stuff. Like, enghraifft heddiw ma oedd cyfrifiadur fi a ffôn fi wedi completely anghofio. Dwi'n signed in efo'r un iCloud account ar y ddau, ond oedden nhw wedi completely anghofio bodolaeth i gilydd. O'n i'n triwsio'r camera ar y ffôn, fel dwi'n neud ers i fi cael shiny ffôn newydd fi. Ailaw, wrth gwrs, sustainability rules. Ond oedden nhw just fel, oedden nhw wedi neud hyn o blaen, 5 munud yn ôl. Ac es i fewn i FaceTime, ac oedd yr hyd yn oed yr opsiwn i adio camera ddim yna. Oedd yr opsiwn, oedd na ddim drop-down menu, oedd ddim byd. Ac oedd, ti'n gwybod pan ti'n teimlo bod ti'n cael dy gaslightio?
ti'n cael dy gaslightio, o'n i fel, dwi genuinely'n gwybod bod fi wedi gweld y menu option yma 5 munud yn ôl. A mae nhw just wedi mynd, a just anghofio fo i gyd. Dwi'n cael rhywbeth tebyg gwan pan dwi'n mynd i gwefanna lle dwi wedi gwybod bod y password yn y password manager. Ie. A dwi'n mynd iddo fo, mae'n dweud, enter your password, dwi'n fatha, Yep, cool. You know it. Ti'n gwybod o. A mae'n option o mynd i fewn i'r password. A ti'n mynd i fewn i'r password. A mae'n dangos y top. Password y website. Ti'n dweud, clic. Mae'n rhaid i fewn. A wedyn, mae'n popio fyny wedyn efo, ti eisiau safio'r password ma? O beth sy'n waith ydi, mae ond wedi cofio'r password, wedi cofio'r username o gwbl. Mae fel, tyma bach fel Apple Dementia yn y ffordd mwyaf cael. A ti'n cael wedyn a beth yw'n mwyn y byd ydi fatha, ti'n iawn, mae'r UI yn cael ei effeithio gan yr un fatha diffyg... Just y gofal. Neu just diffyg meddwl am yr end user. Dwi'n teimlo. A mae'n lot o hyn ydy'r syniad o fatha lle gyn ti rhywun fatha jobs oedd yn obsessed efo y profiad o be mae'r defnyddiwr yn gweld. Dydy yr un obsession yna ddim yn bodoli o fewn. Mae'n teimlo fatha fod nhw'n actually defnyddio'r shit mae hynna'n look at the nice curvy curve. Ond i heina yna chi sydd ddim yn gwybod, Alan 2, dydy o ddim yn gweithio i Apple ddim mwy. Mae o rwan yn gweithio i Meta fel i lead designers nhw. Wedi wneud ei Meta fel be di enw AI yn ffrind ag Spectacles Ray-Ban nhw a'r newydd fydd yn dod allan. So, fo sy'n arwain ar design ar y holl bethau newydd Meta. Ac so gath o mi gicio allan Apple oherwydd fod o yn ddiawledig, ond oherwydd fod yn ôl y sôn... Ond sydd o'n doedd? Ond o'n af sôn, o'n na rei pobl yn dweud, wel, nath nhw'n gwneud yn byd i dragadw fo. So, oedd yn dweud, dos di ta. Ond i hanas o, ond fod dwi wedi gweld, ma'na podcast o'r enw, efo Design Thinking with Debbie Millman, dwi'n meddwl na dyna di enw fo. Fascinating. A dwi wedi bod yn gwrando ar hwnna ers blynyddoedd, a mae o wedi bod arno fo cwpl o weithiau, ond nes i ffeindio un o 2012-ish, ac mae'n dangos, mae'n enghreifftiau, am fod mae'n fideo fersiwn ono fo, mae'n dangos enghreifftiau i waith o cyn Apple, ac oedd o yn y byd marchnata o fewn cylchgrona a ffasiwn, falle. A tybod, yn boi'n dda am be mae'n neud, mae'n gellu dylunio y stwff yma, a wedyn nath o ddod i Apple a cario ymlaen neud stwff fel yna mewn print a dylunio yr packaging oedd pethau yn mynd yna fo. Ond wedyn nath o gael ei newid drosodd i'r human interface team pam nath o flat design dod i fewn. Ac wedyn oedd o'n cario ymlaen mynd i fyny'r ranks o hynna. Ond oedd Johnny Ive hefyd, tybod... Bod rhain yn bobl sydd yn mwy focused ar aesthetics. Yn hytrach na lle oedd Steve Jobs yn focused ar aesthetics, ond yn y ffordd oedden nhw'n cyfrannu at user experience. Y profiad oedd y parth canolog, de. Yeah, design isn't just how it looks, it's how it works. Yeah. So, ond mynwaith oedd Jobs ddim yna, ddim mwy, nath hardware designs Johnny Ive dechrau disgyn yn ddarna, oherwydd oedd o'n mynnu cael, we've shrunk this MacBook down to a single USB-C port, and it you know, a ti'n fod fatha, ond ma hwnna ydi really bygio fi. Beth ti angen? So ddim SD card slot yn ddim byd, a dwi just fel, os wyt ti'n person sydd yn ffotografydd, like, just...
peth ydy, ti'n spotio talent rhywun, a ti'n tynnu nhw a ti'n datblygu'r person yna. Be ti angen wedyn ydy rhywun i tempro excesses y person yna. A dyna, he's really bought his own press fath o beth. So mae pobl di galw fo'n design genius, ond peth ydy, oedd gyn o fo'r box rownd o fo, oedd yn Steve Jobs i tempro'r nonsens oedd dod i fyny fo. Steve Jobs yn mynd. Dyna di pethau, oedd o'n tîm doedd, lle oedd o'n dod yr gorau allan o Johnny Ive, ac oedd o'n balansio i gilydd allan, a wedyn nath o gymryd tan oedd Johnny Ive di gadael Apple i ddod allan efo MacBook Pro eitha functional o ran y ports a'r cameras a the screen a bob dim, a'r keyboard oedd yn actually gweithio. So, gael just o ran ffaint o flin oedd un person, Louis Mantia. Design Matters oedd enw'r podcast. Design Matters, Louis Mantia yn ddylunydd ei hun yn neud app icons o falle, ac hwn nôl yn July 18th, 2025, flwyddyn yma, ar ôl i Liquid Glass cael ei gyhoeddi yn WWDC. Firstly, I maintain that it makes absolutely no sense that Alan Dye has the power he has because he simply has no taste. But what's worse is that he wields that power so clumsily, so carelessly, and because it goes unchallenged, unchecked by someone higher than him, the entire industry suffers the consequences. If that sounds too dramatic, maybe the rest of this post won't be for you. A mae'n mynd on rydyn ni sleitio yr holl ddyluniadau a falle ar user interface a falle. A mae yna ddipyn o bobl allan yna sydd yn designers wedi atseinio hynna hefyd yn deud yr un peth. Ac oedd o fel dylunwr, da chi'n methu coelio pan nes i glwad fod y boi ma'n mynd, oedd na ddathlu mawr tu mewn i'm henni. Oedd o fel diwedd y Star Wars ffilm na lle mae'r Ewoks i gyd yn dwnsio rownd. Gret. Wy'n taflu ni'n ôl i'r stwff AI i ryw radda, yr syniad ma ti'n angen gwybod i'n byd, neith yr AI neud o iddo chdi. Pen ydi, mae'na grefft i bod yn dylunnydd da. Mae'na dylunnydd da, ond mae'na wedyn subdivisions o fiewn bod yn dylunnydd. So, gen ti dylunnydd arwyddion... Profiad yn dy... Naci, arwyddion ffordd, ond ydy hwnna ddim yn... Os ti'n dda yn hynna, ti ddim o reitrwydd yn mynd i fod yn dda yn dyseinio tai ar gyfer pobl. Di'r person sydd yn... So ti'n deud bod y gair designer yn gwneud gormod o waith fan hyn? Ie. Iestyn just lycio ffordd fewn i ti'n dyseinio shopping centres, di'n meddwl bod chdi'n mynd i gallu dyseinio car. Na. Architect wyt ti wedyn ond e? O na gen ti'r actual... Interior designer. Ac fatha'r flow o bobl ti fewn. Mae hein yn sgiliau penodol a dw ti ddim... So, o'n i siarad efo... O'n i darllen llyfr oedd y sôn amdan... Dydy... Chos bod rhywun yn chwarae chess ddim yn meddwl bod yn person clyfar. So, ti chi chwarae chess yn dda, di hynny'n meddwl bod chdi'n big strategic thinker. Mae o'n types o intelligence ydy. Exactly. So, di'r gwybodaeth a'r sgiliau ddim necessarily trosglwyddo o fiewn o un disciplin i disciplin arall yn hawdd fel. A so ti'n mynd o... Mae designio UI ar gyfer pethau yn sgil penodol dros ben. Ti'n teimlo sydd wedi digwydd yn Apple, a dwi'n siŵr llydd Iest deud wrthyn ni rwan, be mae o'n meddwl amdano fo. Mae o lot i wneud hefo. Mae o fatha failure o gadw llygad ar y cor profiad i dy defnyddwyr di. Failure management yn y top ddim yn gorchwilio pethau
a just gadael pethau fynd a dweud, dos di chdi sy'n wybod. Ac fod eich fo gut feeling chdi fel manager yn dweud, dwi'n gwaith os di hwn yn gweithio'n iawn, ond be dwi wybod, just person dwi. Ond os chdi ydi person sy'n just general user a ti'n rhedeg cwmni, dyle fo chdi'n cwestiynu fo. Ac mae fatha fod o di cael rhedeg yn rhydd am rhy hir, a fod na lot o designers o fewn Apple, mae lot o'n nhw wedi gadael oherwydd frustration o weithio dan Alan 2 ac i syniadau nhw'n cael eu taflu allan. A wedyn ti lot o'r UX designers yna yn trio cael cyfarfodydd ac yn siarad amdan y pethau, sut mae pethau'n gweithio, a fod y designers ochr Alan 2 di chwerthin arnyn nhw ac yn bychanu nhw yn dweud, da ni'n mynd defnyddio geiriau fel na yn mwy, da ni'n mynd siarad fel na amdan, sut mae pobl yn defnyddio pethau. A dwi'n fawr, ond hein di'r core fundamentals o sut mae computers a bethau yn gweithio. Dwi'n gobeithio wneud y rhai oedd wir sydd wedi gadael mewn protest, wneud nhw gysidro dod yn ôl, ond mae'r person sydd wedi cymryd i rôl o, so fe jam cofio enw ar y funud, sori. Ond mae o wedi bod yna ers diwedd y 90au. Ac just person sydd wedi bod yn just dylunio user experience y Mac ydi o, wedi bod yn cwffio yn erbyn hyn i gyd. So mae yna be ydi o di fod pobl efo gobaith fod pethau mynd i newid. Ond wrth gwrs, diolch mae'n mynd i ddigwydd fori na di. Mae'n mynd i gymryd blynyddoedd i troi pethau rownd. Ond dyna, di thema lot o beth da ni wedi bod yn siarad amdan yn yr episod yma, ydy bod chasio shareholder value yn gweithio'n well i cwmnïoedd na chasio, neu na creu product sydd yn gweithio'n berffaith i'w cwsmeriaid nhw. Peth ydi, so Steve Jobs... Ar y lefel yna, de, ar y lefel o cwmnïoedd humongous yma. O Steve Jobs di yrnio digon o... enw da i'r cwmni'n do. I gallu treu rownd i'r shareholders a deud, grydwch... Trystiwch fi. Shut up, just let me cook, fath o beth. A so, oedd nhw'n rhoi digon le. So wedyn, oedd o wedyn gallu adeiladu ar ben hynna, ac wedyn, so rhywun yn cwyn oedd o dweud, hey, I've literally made you a billionaire. Fuck off, fath o beth. So, lle mae a ddod i dod i fewn ar pobl fatha beth yna o'r boi ar y funud? Dwi'n siŵr. Beth yna o'r chief exec ar y funud? O Apple? Yeah. Tim Cook. Oedd Tim Cook dod i fod fel chief of logistics, gret. Oedd Jobs yn mynd, hei gryda, dwi'n trystio chdi wneud y job, ond fi yn diwedd y dydd ydy'r person sy'n charge. So if I don't like it, there's the door. Lle, ti'n iawn, mae Cook di dweud i pobl fatha Federici a'r lleill i gyd, oh, you're the creative guys, you deal with it, fath o beth. A mae o dweud, I'll just be over here moving boxes around and making things seamless. A so dos na ddim fatha final authority sydd fel chdi desio'n dwi'n iwsio'r thing ma a dwi'n cael y ffocin dwi'n ffocin gweithio hwna fatha eat your dog food type thing de a mae o'n fatha so it's a diffyg really rhywun ar y top sydd efo igon o nerth neu igon o bresenoldeb neu igon o bersonoliaeth i so ni'n yn M&S arfer gweithio a gafon nhw... Dim just yn siopa. Dim just yn siopa. A mi'n o'n i'n siopa ar y pryd, ond o'n i'n gweithio ar y pryd hefyd. Teg. O'n a chief exec newydd.
Ac oedd hwn di cychwyn fel boi yn y siop, yn yr cefn y siop dysadwn pam oedd o'n hogyn ifanc a di gweithio hyn i holl ffordd i fyny. Ac oedd o personoliaeth da gyda fo a coch di fatha yeah, sounds like a good lad. Yeah, we feel go pob fatha, oh good, this is good sign, yeah. He knows what it's like to stock shelves on a Saturday fath o beth. Okay, gret. Nath o i y fideo cynta roedd o allan i'r staff oedd o ar studio gwyn oedd o'n i siwt a nesaf o'n 2 mannequin oedd gen y mannequin mwy o bersonoliaeth ac o'ch ti fatha mynd wedi cael gymaint o media training a gymaint o lle wedi cael ei squisio mewn i box ma i bod yn hollol saff jyst i cario'r thing symud yn ei flaen oedd o'na ddim byd o'na ddim personoliaeth yna doedd o ddim yn fatha hwn di plan fi a dyn ni'n dilyn plan fi ni'n gobeithio bod blwyddyn nesa ydy'r blwyddyn o fel ti'n gwybod fel falle Iest sa ti ddim yn keen ar hwn o ran celf design a stuff friend of the show Rodri ap Dyfrig wedi bod yn flagio fyny AI generated posters stuff cymunedol a di bod yn mynd, sa gymaint o well gyna i weld rhywun yn gwneud absolute cachfa o trio tynnu llun of, like, ti'n fel naive art o just like sioe Corus chachad o fedi mewn Comic Sans bron y bod dim hyd yn y Comic Sans bod ti literally di like felt penio fo a nhw'n deud a dwi'n genuinely'n gobeithio a dwi'n dilyn cwpl o accounts sydd yn fel edrych ar like, dyma be mae'r cynllunwyr mwyaf diddorol yn gwneud so far yn ddiweddar ac maen nhw'n deud lot o collage a stwff dydi AI art methu neud like, o ran design theory 2026 bod pethau jyst yn mynd i fynd bach yn fler a dwi fel Mae'na beth Japanese does yr syniad ma bod chdi ddim yn trio cuddio'r imperfections wabi sabi so mae hwnna'n greit amdan bobl sy'n heneiddio like myself mae o'i gyd amdan y patina sy'n dod o fel stuff sydd yn amherffaith ac yn authentic yn hytrach na rhywbeth sydd yn sgleiniog like, mae bod yn ddynes 42 oed yn constant brwydyr rhwng yr shit, that's it, okay. Ti'n dechrau, ti actively'n dechrau toddi yn gorfforol ac yn feddyliol ac yn dermatological a'r syniad o gad i fi trio embrace hwnna. Fy'n peth a cysineb fi am marchnata, guys. Dyna beth dio. Ar ffaith o fel bod pob peth sydd yn dod at y ti yn shiny ac yn berffaith ac yn newydd ac yn... Oedd yr... Dwi wedi sôn am hwnna o'r blaen. Oedd y groundskeeper cwrs golf ni. Bach o Jack the Lad. Mewn relaf o gret o fwy ac oedd di sgwennu e-bost oedd yn mynd allan i'r members i gyd ac oedd di trio iwsio chat co-pilot i ysgrifennu'r thing a doedd yr e-bost trwad yn i fatha pwy na sgwennu hwn? Mate. Diolch yn swnio dda fo, a dwi'n licio hwn, chys diolch yn swnio dda fo. Beth sy'n gret bod yn allan ydi fideos a ti'n gweld i'n brwdfrydedd o mewn dangos i chdi fatha be mewn ganol neud lle ti'n gweld hwn mewn fatha mae hwn cael sgwennu gen committee genuinely'n teimlo a please eto atiwch ni at the blue sky neu whatevs like, mae rhan o value yr Haclediad i bobl, os oes hyd yn oed unrhyw value yr Haclediad i bobl. Mae yna value i ni, a da ni'n super diolchgar, specifically Iestyn, am wneud y show, ydy y ffaith bod hwn yn messy. Mae'n fler, mae'n honest, da ni'n trio trwsio efo AI mae dal yn bocil yna. Ond dyna, ti'n gwybod be? Oedd o quite charming.
Oedd like Robo Iest, potentially mwy cyffroes na normal Iest. I welcome our new Robo Iest overlords. Peth ydi oedd y gwach di hanner mwyn neud. Oedd o'n edrych o fucking Anson Mount. Na. I mean, pwy sy'n gallu? Well, Iestyn, obviously. Iestyn, obviously. Right, okay. Good news. Right, mae gennau 2 award i roed, okay? Gwodden. Oedd fi'n gwybod pa un da chi eisiau rhoi gynta, neu da chi eisiau dweud yn fyny hynna? Da ni'n mynd am 2 awr yn barod, so... Fucking hell, dwi'n mor sorry. Okay, a gyn i dal Madame Webb i siarad amdano. Okay, hon ydy'r un ola. Alright. Game changer y flwyddyn. Bydded hwn yn arferiad, app, purchase, basic, unrhyw beth sydd wedi gwneud eleni yn well i chi. And that's it. Hwna ydy'r peth ola da ni siarad am cyn Madame Webb. Na i reid... Gwan Iest. Yn gyflym, dwi'n meddwl nes i dwi wedi sôn am hwn blwyddyn dwytha hefyd, ond mae hwn un Next level, yeah. Os da chi wedi clywed am DxO Pure Raw, mae o ar gyfer datblygu eich... Wel, da chi'n gwybod sy'n mae Lightroom yn datblygu raw photos a Photoshop, a mae photos hefyd yn datblygu raw photos, ond byddi hwn wedi pre-raw render. Pre-raw render? Ie. So mae hwn yn convertio the raw files di o unrhyw gamera lle ti di tynnu. Mae'n gorfod fod yn raw files i fewn i digital raw files. A be mae o'n neud ydy, mae hwn yn actually defnyddio AI, ond ddim yn y ffordd da chi'n dychmygu photographs i ddefnyddio AI. A fod lluniau efo AI yn efo, da chi'n gallu dweud, so pan mae yna upscaling a shit fel na, ti'n gweld, mae yna ipyn bach o skin smoothing a shit fel na going on a falle. Ond be mae hwn yn neud ydy, be sgynna nhw yn ei labordy nhw ydy noise profiles, yr holl DSLR cameras allan yna. What? A mae gen nhw'r lens profiles y cameras yna i gyd i fynd hefyd. So mae nhw wedi defnyddio i cyfrifiaduron nhw i profilio yr holl cyfuniadau yma o'r mixture o'r lenses a'r bodies wahanol ar yr ISOs wahanol yma. A be maen nhw'n neud ydy wedyn, ydy denoisio the raw files di ac yn sharpenio nhw i fyny ac yn tynnu vignetting off ac yn de-warpio o'r lens profiles nhw. So ti'n cychwyn fod efo llun call i gychwyn efo. Ond ydy hwnna ddim yn inherently flatno unrhyw gymeriad wyt ti'n cael o iwsio lens neu corff unigryw? I guess mae'n dibynnu beth ti'n trio neud ydy. Mae o wedi dod â lluniau yn ôl i fyw o hen gamera gyda fi, o'n i'n methu coelio, fatha dweud fod camera o 12 neu mwy o flynyddoedd yn ôl, a ti di teithio fo'r ISO 1600, sydd yn eitha isal dyddiau yma i cameras dyddiau yma, ond adeg yna oedd hwnna'n pushing it to the max, ac oedd chdi'n fod wedi tynnu fo yn nos, ac oedd gen ti graen dros y siop i gyd. A ti'n bod, dim graen as in film grain di hwnna hi. Digital noise di hwn. Dim graen, sa ti'n gael mwy fel... So ti'n gallu adio hynna nôl yn post-processing dweud i gael ipyn bach o texture nôl yn y llun. So dydy hwn ddim yn fatha neud o'n flat a non-descript. Mae o yn... Ac mae'r sharpening mor subtle a neis yn efo, mae'n really yn dod â lluniau hen. Ti wan? A dal ar glas neu ar... Ie, dal ar glas, ond dwi wedi postio dim lot ers dipyn, so... Ond ie, mae yna luniau fyny yna. Ond dwi wedi bod yn defnyddio nhw ar photographs. Bob un llun newch chi weld o Chris Llombola Japan, dwi wedi defnyddio hwn ar bob un llun nhw. Ar gyfer fel yr promotional package. Ie. So ti'n cael gwybod gan pwy bynnag sydd wedi seithi nhw ar be, neu ydy hwnna i gyd yn y metadata. Yn y metadata. A dy lenses yn hwnna ta? Yndi. So wedyn dwi'n prosesu fod nhw drwy hwn. Wedyn dwi'n datblygu nhw yn Lightroom, dwi'n defnyddio yn gwaith ar gyfer yr ei gwaith wedyn. So ar un Chris Cooks Cymru hefyd, maen nhw i gyd mynd trwy'r
broses yma gyda fi, ac mae'r wahaniaeth ti'n rhaid hyd yn oed tywod, mae hein ar cameras modern lle maen nhw wedi cael eu tynnu, a mae'r wahaniaeth yn night and day rhwng y ddau yn yno. So ni'n gallu iwsio nhw ar shitty Panasonic Lumix, achos dwi'n trio seithi fel trips teulu a stwff hefo. Dwi yn cario fel y clunky, bod o fod yn y dyddiau pan oedd o'n newydd, oedd o'n compact point and shoot. Travel zoom camera gan Lumix. A dwi di ffindio fel, dwi'n goffa gweithio lot yn Lightroom i gael bywyd allan o'r rheina. So os ti'n reid o trwy hwn gynta, os ti'n downloadio'r trial, mae'r 30 diwrnod o trial, mae o'n, dos am watermark na'n byd yn efo, ti just wedi bwmpio dy raw files i gyd drwyddo fo, a wedyn efo, na fo, dwi'n job done. Brilliant, brilliant, fascinating. Cool. So hwnna ag Affinity Studio. Nes ti siarad am wythnos diwetha, mis diwetha, beth yw amser? So, pawb sef o ddiddordeb mewn siet yna, cerwch chi lawr wyth o, mae'n ddim werth i gael. Dwi coi ffansi hwnna. Bryn, unrhyw game changer Lenny, gallai fo fod yn unrhyw beth, gallai fo fod yn membership ti o dy cinema lyflu lleol di neu unrhyw beth? Dwi'n meddwl y game changer i fi oedd mynd mwy i chwarae golf. Blwyddyn y golf? A just yr syniad o setio amser i fynd allan a just bod yn tu allan am 2 awr, 2 awr hanner, 3 awr, 4 awr fath o beth. Gwyrddni, just yn neud i'n byd really blaw am symud tamad o Cnocio. Hwna di'r un beth ti'n neud, a just yr syniad ma o bod ti'n dos am pwynt iddo fo really blaw am just bod tu allan y gwyrddni. Dwi'n lyfio lluniau ti'n gyrru ni o golf. So oedd i'n licio Just fel, benodol, oedd i just ddim yn bod yn bwrw bach yn chri bach, a o'n i'n disgwyl i ryw bobl ymlaen i clirio'r ffordd. Mae'n tre rownd, a mi'n gweld enfys yn dod i lawr yn glanio just yn y coed. A sy'n eisiau snap. A dyn eisiau fel joc a thefo foedd. O, fanna mae'r bel. Fanna bod yr enfys yn dangos i fi. Fanna mae'r bel glanio. A ni oedd, gret. Ond oedd really just yr syniad yna ac yr syniad o mae'n anodd dwi'n meddwl fel ti'n mynd yn hynach ac o'n erthigol i'n darllen yn y Times am hyn yn sôn amdan yr syniad yma o bobl yn bod yn unig ac yr gallu a'r pretext mewn ffordd i trio wneud ffrindiau efo pobl. So pan ti'n ifanc, ti'n yn y parc, a ti fatha, plant yn chwarae ffwtbol, ti'n fatha, redag fyny dweud, gai siarad i gem, ti'n chwarae, ti'n fatha, os o'n mae'n eitha hawdd, ond fel ti'n mynd yn hynach, mae'n anoddach wneud hynna. So ti'n meddwl wedyn fatha, sut ti'n gallu torri trwy hynna? Wel, so dwi'n really eisiau mynd i ystod pub trwy'r problematic friend making. Mewn cinema... Dwi'n maith nhw'n adol chdi hitio'r peli golf na'n pub. Na. Na Simu pub. Simu golf. Os ydi crazy golf. Nyrrê. So, cinemas, ti'n really, ti'n trio cael sgwrs o rhywun yn y sef nesaf, ti'n fatha, shush, da ni gwachio the film. Whack. So, ti'n meddwl, ti'n fatha... lush. Ond, so, mae hwnna'n fatha reid...
esgus mewn ffordd i gallu cael sgwrs efo rhywun a gallu dechrau dod i nabod pobl a hwnna rhywbeth. Mae hwnna'n precious. Yr oedran dyn ni. Mae hwnna'n brilliant. Dyna dwi'n ffindio yn y gym ar sona. Dwi'n jyst yn siarad efo pobl dwi'n yn siarad efo pobl arfer. Sy'n y cwtio fyny efo bobl chwslyd yn y sona. Ie, a so ti'n... So oedd yn eitha fascinating, o'n eistedd yn y bar ar ôl chwarae rownd, ac o'na rhyw hen ddyn gwyddelig, oedd y trech oedd wedi bod yn aelod yn y clwb yna ers cyn i fi cael ngeni. Stunning. Ac oedd o'n fatha, oedd o'n dod bob wsos i chwarae efo'i fets, ac oedd o'n just fatha, oedd o'n licio neud, oedd just mynd rownd, cael paint a wedyn, a just chatio efo pobl, chdi fatha, mae'n cool, a ti'n sort of attach i'r cymuned o dy gwmpas di, chys ti wan yn poeni at buddsoddi amser yn yr lleoliad yna, so ti'n poeni beth sy'n digwydd, so ti'n cysylltiedig wedyn efo'r cymuned o dy gwmpas di. Mae gen ti wedyn, ti'n teimlo wedyn mewn amser lle dos na ddim, mae bob dim yn dadgysylltu chdi o'r cymuned lle wyt ti. Mae'r syniad o roed graidd lawr a trio bod yn bart o'r cymuned yna yn eitha pwysig, dwi'n meddwl. A fel mae hwnna'n teimlo lot mwy fatha bod yn part o bod yn berson, dwi'n meddwl, ti'n ffaith bod chdi efo cysylltiadau, bod chdi efo greiddiau, bod chdi yn cysylltiedig efo rwla. A mae rhywbeth really dwi'n heb di'n rhoi digon o sylw i yn yr weekend blynedd dwythaf. Un o'r pethau mwyaf radical ti'n gallu neud ar hyn o bryd. Mae o'r peth mwyaf anti-capitalist, anti-fascist ti'n gallu neud ydy adeiladu cymuned literally person i berson achos mae capitalism yn threifio ar unigrwydd lle ti'n prynu pethau i neud ti dim o well ti'n prynu gwasanaethau i neud ti dim o well a'r peth ydy neith o ddim llenwyr twll na mae o'n mor anti-consumerist mae o'n radical I mean, okay, dwi'n gwybod bod ydy ti'n gwybod talu, mae'n lot o bres yn involved o golf. Ond i rhai bobl, five-a-side ydi o. Yeah, exactly. Yes, exactly. Yr litter pick, i rhai bobl plaid werdd lleol nhw, ti'n chwarae paddle yn y clwb tennis lleol. Ti'n mynd i'r clwb redag. Fel ti'n dweud, ti'n mynd i... Yes, y gym a'r syniad o'r fatha rownd dosbarth yn y gym a lle ti'n cael cysylltu efo pobl. Mae o'n five-a-side, mae o'n gapal lleol, rhywbeth lle ti'n cael human to human a chys beth ti'n gael ydy mae'r dwll yn dechrau dod a mae'r dwll yn just yn cael mae'n tyfu ac yn tyfu ac yn tyfu a wedyn mae Covid yn dod a mae'n troi fewn i pydew ydy a ti'n methu a neith pethau ddim llenwyr twll na neith o ddim llenwyr either literally but faint daflwyd i fewn i'r twll na neith o byth lenwi yr unig beth sy'n ffixio fo ydy cymuned nid o'n llaid mae hwnna'n neud y peth y llai chos mae'n creu pethau hefyd yn lleihau y twll mae actually neud pethau fod o ddwylo fatha be mae humans yn designed i wneud. Da ni wedi esblygu i fod yn greaduriaid sydd yn byw mewn cymuned ac yn creu. Dyna di superpower ni. Mae'n hwn mor profound, Bryn. Pwy sy'n meddwl bod chatio am golf? Dwi wedi bod yn cymryd y piss allan o golf, Bryn. Wan dwi ti'n mwyn really guess. I mean, ti'n wedi gweld fi chwarae, so... Ai, cymryd y piss mwy allan o golf, Bryn. Ti'n gwybod, mae'n fi reit debyg, ond slightly wahanol eto ysgai neidio ar y tren. Unless bod ysgai... Profound Bryn, dwi ddim eisiau popio ar bubble. Hei, dwi'n mynd mwy profound dwi'n. So, mae'n fi ydy finally cael y dewrder i ddechrau
codi pwysau. Yes! A mynd i'r gampfa. Oedd Bryn yn deadliftio 100 neu rhywbeth stupid fel yna. Oedd ni'n mynd, ffac, llai neu hynna. Ond... 200 fel chdi'n codi dy? Ie. Wel, ar un adeg o'n i yn gallu codi 2 blentyn, ond oedden nhw kind of 4 mlynedd yn iau. So, mae fy hynna rwan yn 2 Mae nhw'n wriggly, so mae hynna'n adeg. Beth sydd wedi digwydd, de, os ydych chi wedi pigo nhw fyny ac ar ymlaen neud hynna bob dydd. Just cyrlio. Allai, genuinely rwan, ar ôl bod yn codi pwysau, mi allai gario efo cryfder coesau fi, allai cario 13-year-old fi. Hogyn, chunky boy, fel i dad. It's all calves, basically, yn teulu nhw. Ond llynedd fi yn mynd at physio yn y gym, ac oedd o fel, you should, dylse ddod y gym. Ac o'n i'n teimlo mor anghyfforddus. O'na psychological block. Oedd y gym yn lle do'n i ddim yn teimlo'n saff. A dwi wedi bod mor lwcus, dwi wedi cael profiad drwg, ond o'na rhywbeth yn deud wrtho fi, di hwn ddim yn lle i ti. Ie, chos oedd friend of the show, Sarah Hughes. Mae hi mynd i'r gampfan, a mae hi yn caru fo, a mae o'n really siwtio hi, ond o'n i just methu hitio'r bloc yna. Ond nes i gychwyn mynd hefo, shout out i Rhodd PT. So enw hi di Rhodd, mae hi... Trwy byd Instagram, nes i gwrdd â hi, ond hefyd trwy byd bobl Cymraeg yn abod i gilydd. Ac mae approach hi ato fo mor nurturing, mae fi'n defnyddio fo'n Cymraeg gorau, mae fel maeth, mae'r agwedd tuag ato fo ydy, ti'n neud hwn fel maeth i ti dy hun. Yn hytrach na, does na ddim outcut, dwi ddim yn neud o i gael corff specific, mae gen i guns erbyn hyn, a dwi'n quite falch ohonyn nhw. So neb yn gallu gweld nhw. Yes. A ti mond yn gallu gweld nhw os dwi actually yn codi breichio fi fyny fel na. Ond ma nhw na. A mi allai godi yr tren i'r Almaen, o'n i'n codi luggage yn hun, fucking gwerth wythnos o stwff lleici a fi mewn un suitcase, ac o'n i'n codi nhw ar y shelves yna, ac o'n i'n tynnu nhw lawr o'r shelves yna, ac o'n i'n gallu codi, mae gennym ni box yn tu ni, sydd yn box atgofion, sy'n llawn o fel 20 mlynedd o photo albums, cos dwi dal yn printio stuff allan, ac mae hwnna'n arfer bod yn massive challenge, bo fi, mae o'n really drwm, a mae o'n really chael, cos mae'n top like a cwpwrth. A nes i wysos yma, pigo fo fyny'n hun, dod o fo lawr yn ddiogel, nôl rhywbeth ono fo, a roed o nôl fy hun. O'n i byth yn gallu neud hynna. Mae y syniad o gael cryfder genuinely just yn teimlo fel allai am ddiffyn fy nheulu, cyntefig style. Ond dwi'n neud o adre, achos dwi dal ddim quite ydi torri drwy'r barier o fynd i'r gampfa. Ond dwi'n gwybod, allai weithio, achos dwi'n gweithio oriau really weird yn gwaith. Dwi'n gweithio rhan amser, ond dwi'n gweithio bob dydd. Actually, dwi'n gweithio 6 diwrnod yr wsos, such fun. Achos dwi'n gweithio dydd Sadwrn hefyd. A dwi'n neud gwaith fi am faint bynnag oriau yn y bore, 9-1. A wedyn fyddai'n roedio'r beic adre, a wedyn fyddai'n neud 3/4 awr o'r gwaith mae'r Rhodd wedi rhoi i fi. So mae gen i, a mae'n mynd trwy app, fel personal trainer app, dwi'n credu bod o'n byd special, ond mae'n lyflu, mae'n rhoi little lluniau ti. You lifted 3 ostriches. You lifted 2 walruses today. Ac yn i fel, yes, I did, diolch. Maen nhw'n fun. Dwi'n cofio beth yw'r app, Vitality, neu beth dwi'n cofio. Mae ffindio PT sy'n gelio hefo chdi. Yn anhygol o beth. Dwi'n newydd feddwl. Falle neu siarad am rhywbeth ar y sio. Dwi'n gwybod da ni genuinely dros 2 awr. Dwi'n mor sori. A mi fyddwn ni yn siarad Mrs Webb. Mrs Webb. Madame Webb. Cam arall masif Lenny oedd mynd i therapy. Dwi byth yn gwybod os dwi'n... o'n i'n super nerfus am siarad fy hyn. Dwi ddim really di siarad efo fel lot o bobl dwi'n abod. Achos o'n i'n teimlo mor hynna'n ymwybodol amdano fo. Ond... fel oedd Bryn yn gwybod bydda fo, oedd Bryn fel Sianed.
it's going to be good, it's going to be... Ac o'n i just fel, mor anodd Bryn, ac o ti fel, aha. Yep. Yep. It's meant to be. It's meant to be. Mi oedd o... Ma di really trawsnewid. Ma di really neud help. So, oedd hwnna... Dros y cwpl o ddyddiau diwetha, dwi wedi bod yn teimlo rei miserable, ond fel nath pawb yn teulu fi pwyntio allan, mi oedd dy nain di, Sioned, yn cael seasonal affective disorder. Oedd hi mor depressed, dros dolyg, mae'n insane, ac mi oedd mam yng nghyfraith fi'n cael exact yr un peth. So mae pawb fel, mae'n normal i deimlo, tyma bach yn siai tadig yma'r flwyddyn. Achos ddoe o'n i fel, well, be oedd y pwynt mynd i therapi? Dwi'n teimlo'n awful. Pam wyt ti'n awful rhywun? Da ni'n gysylltu hyn efo fatha'r stwff, da ni siarad amdan ChatGPT fel therapist oedd dwi eisiau stopio cymryd y ffisig fi, do it. Dyle ti wneud hynna. I think that's a great idea. A dyna di'r pwynt, diolch yn magic bullet sy'n mynd i eich teimlo well. Yr whole point ydy... Mae'n toolbox amazing. Exactly. Ar sut i fframio fo. A wedyn ti'n gwybod wedyn... Oedd y stori The West Wing a mwyn sorry, da ni'n mynd ar tangent 90s flashback so mae'n boi'n cerad ar hyd stryd a mae'n disgu lawr twll a mae'r twll yn rhydd ddifn a mae'r waliau rhy serth iddo fo cleim allan mae'n gweiddi allan mae'r doctor yn teimlo mae'n gweiddi fyny. Helpa fi allan am yma. Mae'r doctor yn dweud, get it, yn sawd, Mae'n sgwennu prescription a tafod y prescription lawr fewn i'r beth ffwc dwi'n wneud. Mae mwy o bobl yn teipio. A dy mae Feton cera teipio. A mae'n dweud, hey, John, ydych chi'n helpu fi allan, dwi sawd yn y twll ma. Be allan, ydych chi'n helpu fi allan? Mae John yn mynd, gret. Mae'n neidio lawr fewn i'r twll. A mae'n dweud i John, be ffwc ti'n neud? Mae rhaid yn un y twll ma wan. Dwi wedi bod yn y twll ma'r blaen, dwi'n gwybod y ffordd allan. Ac y syniad yna di fatha sort of, fel ti'n dweud twlsyn ydi o i helpu chdi gallu... Ond o'n i mor nerfus am siarad efo unrhyw un amdano fo, cos o'n i fel like, person Cymraeg a Chymreig, di o ddim yn rhan o dy toolbox di, a mae o'n teimlo'n very, Americans, neu hwnna. Ond o'n i mor lwcus es i at rwy'n Cymraeg. Ac oedd hwnna, dwi'n mynd cedi sy'n ni wedi gallu neud o'n Saesneg. Ti'n mynd fatha... Na. O mam a dad yn ti'n mynd deud y fusnes i neb arall allan tu allan i'r tu. Exactly. Dwi isio rei shout-out, actually, cos fair play, da ni 2 awr a hanner mewn i podlediad ni. Os di bobl di cyrraedd mor bell a hyn, maen nhw'n ffrindiau agos i ni. Mae'n dod yn 4 awr. Ond heddiw therapy ar Instagram. Absolute legend. A beth yr Rhodd PT. Rhwng heddiw therapy a rhodd PT, dwi'n teimlo'n very prepared i fynd fewn i perimenopause 40 fi. Dal kind of yn y twll na bob hyn a hyn, ond mae dringo allan yn haws. A mae treulio amser efo chi, guys. Yn neud pethau well hefyd, by the way. Mae gyd yn rhan o'r siarad shit a neud pethau thing. Siarad shit a neud pethau? Ond dyna yw themau'n rhaglen. Ond genuinely agor drysau. Dwi'n cedi bod hi'n hen bryd i ni agor drysau i'r Amazon i fynd i astudio. Gwan Iest, beth ti'n mynd dweud? Oedd gyda fi un recommendation i bobl eraill sydd allan yna sydd newydd oedd allan fod ni wedi bod yn cwyno am Apple am ryw hanner awr mae Apple Podcasts wedi cael update yn defnyddio AI wneith o'n helpu ni ond be mae'n neud ydy neud podcasts sydd ddim efo chapter markers hefo chapter markers creu chapter markers automatic i'r podcasts na yn based ar y transcript mae o di automatically creu so mae o'n mor handy cool mae o'n genuinely mi oedd gennym ni un clas ar hwn da ni di skipio ar enw twat y flwyddyn a o'n i bron ar roi Siri lawr just y stuff dwi'n gofyn iddi y stuff fucking basic dwi'n gofyn iddi so ni mewn
cynhadledd wrth dweud o'n un o peranwyr Apple Payments yna, ac oedden ni mewn, oedden ni siarad amdan AI, ac oedd o fatha, sort of, da ni wedi cael amser da iawn yn neud stwff AI. O'n i fatha, chydig bach. So yna, good candidate am twat o flwyddyn, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo drosti hi, achos ar hyn o bryd dwi wedi rhoi llais dynes o Gogledd Lloegr iddi, cos hwn oedd yr agosa ni'n teimlo i adre. A dwi'n teimlo mor wael pan mae fel, I'm sorry, I can't do that, neu. Sorry, you're going to have to unlock your iPhone first. Sorry, pet, I can't do that. Unlock your iPhone first. A dwi fel, mate, I'm literally just asking you if I have a text. Yeah. Ti'n mynd goffod darllen o? Ti'n mynd goffod darllen allan i fi? Just deitha fi sy'n rwy'n just trio cael gafel yna fi. Yep. Beth bynnag, trio cael gafel efo bobl yn yr Amazon yn 1973. Peth, da ni'n gorfod... oedd hi'n anodd iawn, dwi'n meddwl, yn 2003, trwy cael gafel ar y pobol doedd. My God, Madame Webb, a period piece. Please, dwch nôl at ni. Diolch am random ar y bella hyn, ond mae gen chi 3 quarter awr arall o Madame Webb i fynd. Diwedd rhan 1, da ni'n mynd ymlaen i rhan 2 wan. Dwch nôl, mae fel Wicked y ffilm. One of 4 hour video essay amdan automatons o'r enw Bryn Iestyn o Sioned. Yep. OK, wel, yn i chi o'ch draw i hwn. Hey, come on. Get your stuff. Let's go. Let's try that again. A week ago, I spent my life racing against time. I'm gonna help you out today, okay? Trying to save people who were running out of it. Jackie! Until one moment changed everything. Come on! Welcome back to the land of the living. I don't understand what's happening. I've been having visions. I knew he was gonna die. I think I'm seeing the future. New York City's a whole new level of crazy these days. What do you want from me? New York City's a whole new level of crazy these days. This is an emergency. Get off the train. That man's trying to kill you. What? Who are you? What is going on? I can see the future. Oh, what the hell? She didn't see that coming? That's not how it works. I've seen that man before. So who is he? Ezekiel Sims. He was in the Amazon with my mom when she was researching spiders right before she died. Wait, I recognize you. You live in my building. You're the paramedic. Yeah, you almost ran me over. You don't think this is weird? How we're all connected? It's honestly like the least weird thing that's happened all day. What do you want from me? I have no idea what those girls are called. Why don't you want from me? I think he can see into the future. What are you want from me? He's trying to change what happens. Julia, get down! Why aren't you scared of me? Why do you care for me? Your future was almost so different. Where do we go? If you want to live, you have to trust me. Get ready. Now! You're showing off. Maybe a little. Diddly-doo. Oh, wow. Mae'n 2003. Mae Bryn a fi yn blwyddyn ôl a coleg. Mae pawb yn gwisgo Buffalo trainers braidd yn hen erbyn hynna. Oedden ni'n gwisgo skinny jeans a blazers. Ac yn astudio pre-cups yn yr Amazon. O'n That's i right. efo part-time job yn gweithio yn carchar Abertawe. Yeah. Oh,
Fucking hell! Yep. Mae yna Leas i'r winion that is Iestyn Lloyd, right? Cos o'n i'n meddwl bod ti'n mynd i ddeud Clwb Ifor Bach, cos honna di'r stori dwi yn gwybod amdan. Mae'n un Abertawe, mae Abertawe ffeis ti, dwi ddim yn ymwybodol ohoni. Be oedd ti'n mynd Abertawe? Wel, o'n i'n gweithio yn llyfrgell Abertawe, a wedyn nath nofyn, so rwy'n isio danger money extra. So Ond ysdi Cynarfon fan hyn. Dwi'n sario pres i fynd round y byd, so... Ia, iddo. So just basically rhedeg y llyfrgell yn yr garchar. Faint o bobl diddorol gwrdd ti? Llwyth. Cymers. Ti'n gallu... Di yn gallu sgwini llyfr, de. Ac y peth ydi, oedden nhw'n cyfadda i fi yr holl stwff oedden nhw wedi gwneud. So ni wedi recordio nhw. Fysa nhw wedi gallu fod i fewn am hirach, am fod oedd Rian yn dod yn ôl fed, I just been to the court, you know, I got away with it. I said it was an accident, you know. But we knew what we were doing. We put him in the boot of the car, driving around like lunatics. And then, the fucker went and died in it. Oh, God. Ei, fo fi fan hyn yn ffacin brolio bod fi'n gallu mynd i'r gym a cael therapy fel rhyw fath o middle class wanker. Dwi'n ymwybodol iawn o'r privilege. Dwi'n mor lwcus o ddeud bod hwnna rioed wedi bod yn broblem dwi wedi cael. Bod rwy'n dwi wedi stwffio fe'n i boot car fi. Ia, ond y peth ydy, os ti'n, beth ti'n gallu neud ydy, ti'n gallu gweld bod hynny'n wedi ddigwydd, a wedyn newid beth sy'n wedi ddigwydd. Oedd arna'r boi ma lot o bres i'r bobl eraill am gwerthu drugs neu rhywbeth fel yna. Yep. Oce. Dwi mor sori, nath ni fynd off y Madame Webb train. Wow. Dwi'n postio ar Instagram yn aml iawn. Yep. Nes i postio y Madame Webb, dwi'n ni'n gotio Madame Webb, nath un... Pam bo... Dwi'n mor sori, mae Apple yn meddwl bod fi'n neud bawd lawr ar yr FaceTime call ma. Dwi genuinely ddim. It's the top antler. It's just antlers fi. Dwi'n gwisgo, llun i'r socials, mae gen i, dwi'n gwisgo headband sy'n neud fi edrych fel furry. Sorry, Carw. Oh, God. Madame Webb. Nes i postio fo'r Instagram fi, nath Johnny Athan sydd yn dysgu Cymraeg yn drirfawr. Dwi'n gwybod os yw'n gwrando ar y siow, ond mae o 100% yn dilyn hint a helynt yr Ffilmdiddim a'r outpouring o yes! Gafwyd pan fydden ni ffilm Madame Webb. Fi awgrymodd hon, fel arfer. Mae hon yn chwedlonol y Ffilmdiddim. Mae Bryn yn gwybod mwy o'i hanes i. So Bryn, dwi angen i ti rhedeg lawr yr fel Madame Webb lore. So, Madame Webb gafodd i gyfarwyddo gan... Quotes cyfarwyddo, bunny ears fan hyn. Gan S.J. Clarkson. So, mae hi... Cefndir hi, actually, ydy mewn teledu. So, mae hi wedi cyfarwyddo episodes o Anatomy of a Scandal, Succession... The Defenders, Jessica Jones, Orange is the New Black. A lot of... so hwn oedd i ffilm cynta hi. Probably fel oedd i'n cynt y ffilm dwytha geith i wneud. Gafodd ei ysgrifennu, a eich eitha'r enw yma dechrau swnio gyfarwydd i chi. Matt Sazama, Burke Sharples. Sorry, Burke, yeah. So eich enw swnio gyfarwydd i chi. Apparently o'n rhywun arall enw Claire Parker ag S.J. Clarkson yn fel. A rhywun enw Karen? Yeah, Karen Sange, story by. Okay. So Matt Sazama a Burke Sharples, os ydych chi'n chwarae adra, oedd hefyd ysgrifennu Morbius. Yes! Wan dwi'n cofio yr Cinematic Universe Sony Spider-Man. Pa ffilm arall da ni di wneud? Dwi'n gwybod, come on, Gods of Egypt. Gods of Egypt. Yeah, Gods of Egypt. Oh my God, mae hwn yn troi fyny inadvertent criw retrospective i'r bobl ma. So gyn ti Dakota Johnson, famously of 50 Shades of Grey fame. Mae gyn ti Adam Scott, sef, dwi'n meddwl actually peth gorau
peth gorau am y Mae ffilm o actually yn dod allan o hwn quite unscathed. Ydy, fel Ben Park. So, Dakota Johnson yn chwarae Cassandra Webb. Yes. Mae gen ti Adam Scott fel Ben Parker. Wante. Mae nath hwnna completely fynd dros pen Iest yna fi. Yeah. Do. Oedden ni just fatha drwl yn dod allan o cornel ceg fi'n gwylio fatha. O'n i'n teimlo mwy dwp bob munud o'n i'n gwachio dwp. Tahar Rahim yn chwarae Ezekiel Sims. Oedd o'n shit. Mae gen ti Sydney Sweeney yn chwarae Julia Cornwall. Chydig go. Ydy her, pwyd y lle. Dal ati fy rundown na, Bryn. Mae gen ti Celeste O'Connor fel Matty Franklin ac Isabella Merced fel Anya Corazon. Okay. So. Okay, Bryn. So, broad strokes. So, yn y comics, yep. Mae Madame Webb yn mutant sydd heddynas sydd yn gallu gweld... Off of X-Men. Of the X-Men, sy'n gallu gweld y dyfodol a mae hi'n helpu Spider-Man. Mae gen i Spidey Sense sydd yn ymestyn fel llawer ymhellach na Spidey Sense. So Be di power Professor X? Mind psychic, ond ddim yn gallu gweld y dyfodol. Na, okay. So, he sees now. Mae o'n darllen meddyliau bobl. He's live TV. Exactly. Hi ydi Netflix. Mae hi gallu gweld beth sydd ar bob un channel. Am like a 10 mlynedd nesaf. Am y 10 mlynedd nesaf. Mae hi'n gwybod beth mae AI crash yn mynd edrych fel. So... Hi di'r EPG. So So yn y ffilm yma, mae hi yn... chwarae gan... Bryn. Dwi'n teimlo fatha dwi fod i'n abod hon o rwla arall e blawn dan 50 Shades of Grey, ond eich just yr enw sydd yn swnio mwy enwog. Mae dad hi ydi Don Johnson. Y boi o Knives Out. A Miami Vice. Okay, so. Ond mam hi ydi pwy? Melanie Griffith. Ydy'n perthyn i Ellie Fanning? Na, Dakota Johnson, dim Dakota Fanning. Oh, right. Pwy di Dakota Fanning? Am I making people up? Yes, ti'n swnio fel hen foi. Yn y ffordd gorau posib, ti'n swnio fel Tide at Christmas. Dakota Fanning oedd War of the Worlds. Mae Bryn yr IMDb rwan. There we go. Okay, yeah. So, dwi'n mor sori, dwi'n bita'r marzipan off y cacendolig, heb ddim cacendolig, just y marzipan. I could go crazy yn y funudau nesaf. Right. So, mae hi yn y... Da ni di cyrraedd, mae hi yn y comics yn gallu gweld y dyfodol. Y dyfodol. So, nawr... A mae'n mutant. So, da ni nôl wan yn yr... So, nath Marvel nôl yn late 90s, early aughts, gwerthu'r hawliau gwahanol cymeriadau i Sony ac i Fox. So, da ni Sony prynu yr hawliau i Spider-Man a'r cymeriadau sydd yn y Spider-Man universe. Ac da ni Fox cael y Fantastic Four a nath nhw trio neud ffilms efo nhw. Wan, ar ôl dros amser, mae Sony wedi gwerthu'r hawliau nôl i Spider-Man i Marvel. So mae Marvel yn gallu rhoi Tom Holland yn yr Avengers. Ond mae gyn Sony dal hawliau i rhywfaint o'r... Bad guys. Characters eraill yn yr Spider-Man universe, ond nhw'n necessarily gallu dilyn yr comic book origins ar gyfer chi. Chos beth ydi, fe dith nhw'n neud Madame Webb yn mutants, chos gyn nhw'n access i'r X-Men. Na, cos mae Disney bech yn rhaid na, achos y Fox merger. Exactly. Fucking shit on the filmmaking.
So, maen nhw'n gorau neud o fyny. Plus, maen nhw hefyd eisiau trio hyn efo ail ffilm Andrew Garfield o trio cael y Sinister Six, sef yr gang o villains Spider-Man, a trio neud nhw'n rhyw fath o anti-hero. So, da ni wedi gweld hyn efo Mobius, trio neud o'n anti-hero. Da ni wedi gweld efo Craven the Hunter, trio neud o'n rhyw fath o anti-hero. Da ni heb watch a Craven eto, na ddo. Dylen ni probably watch a Craven. Craven a Beekeeper, mis chwefror. Just i cael y lŵp. So, be gyd ti wan? So, di Madame Webb yn fath rhyw CD grade character. Don i rioed wedi clywed amdani. Sy'n just yn y cefndir. So, peth ydi, fedrith yn ôl y hawliau mwyn wedi gwerthu, fedrith nhw'n really defnyddio byd Spider-Man yn y ffilm ma. So, dyna pam bod extending i'r ffaith, bod nhw ddim hyd yn oed yn gallu iwsio with great power comes great responsibility. Bryn, oes gen ti'r llinell? Oh, no. Mae gen i lawr fan hyn rhywle. Yeah, go on. If you take when you take on the responsibility, great power will come. Yeah. So ni just fel, brilliant. Ydych chi'n meddwl bod ni'n idiots? O wait, ydych chi yn meddwl bod ni'n idiots? So maen nhw wedi gorau ail-wampio origin hi. Ond dyn nhw methu deud Peter Parker. Na. Dyn nhw methu deud Uncle Ben. Na. Dyn nhw methu... So mae'r Las Aranias, maen nhw'n cael galw The Spider People. Yeah. Dim Spider-Man, ond Spider People. No, Spider People. Maen nhw'n Spanish. Spider People. Dyn nhw, maen nhw'n cweithio, he's walking around like some sort of spider person. Sydd yn really just bonkers. A maen nhw'n load o references bach sydd fatha sort of, do you get it? Do you get it? Mae Celeste O'Connor yn dweud, you wouldn't like me when I'm hungry. So that, fuck off. Did you know, so IMDb trivia cynta sy'n dofynu Bryn, did you know this is the first Marvel movie, quotes, based on a character that did not have their own self-titled comic series. So it's gen y cymeriad yma ddim hyd yn oed comic. Yeah. So be di fath rhyw supporting character sy'n appeario mewn rei o'r stories. So maen nhw wedi gorau trio inventio rhyw fath o backstory ddi sy'n ddim, bod o ddim bod hi'n mutant. Ie, ddim o gwbl. Just spiders. Be sy'n mwy bonkers ydy hefyd, da ni'n mynd gweld y Spider-Women efo'r powers. Be da ni'n gweld ydy gweld nhw mewn flashbacks, flash-forwards. Oes dim superheroes yn y ffilm yma. Oes dim superheroes yn y ffilm yma gwbl. So... Mae mam Constance Webb mae hi yn yr Amazon yn dechrau'r ffilm efo Ezekiel Sims yn trio ffindio rhyw mystery spider da ni'n flasho nôl i my mum was researching spiders in the Amazon when she died un o'r quotes gorau di Cassandra Webb brackets, checking her mother's old notebooks and photos in a Basil Exposition suitcase. Yeah. Hope the spiders were worth it, Mom. No. Llai. Sorry. Llai. Hope the spiders were worth it. Yeah. So mae Ezekiel Sims yn betrayio Constance ac yn dwy'n y spider a lladd hi. Mae'r Spider People yn trio achub Constance a wedyn mae Cassandra mae'n special Spider People yn yr Amazon a mae Cassandra wedyn cael geni yn yr Amazon a wedyn be nesa mae'n dweud, ddoeth hi nôl pa mae eisiau gwybod am ei powers hi. A wedyn smash cut, a da ni wan yn 2003. Mae 2003 na son o fo'n gret, cos mae hwn yn period piece dwi fod yn gwybod amdano. Gwni fel, di hwn ddim yn period piece, di hwn ddim yn tîm fel 2003. O'n i fatha, o'n i really confused. O'n i fatha, no way. Mobile phones nhw'n weird, o'n i just... Mae hi wan paramedic yn New York City. The most untethered paramedic. Dim bod bod hi'n cerio. Tra mae'n dreifio a'r boi arall yn trio achub yn y cefn ac maen nhw just
Maen nhw'n cael sgwrs tra mae person yn marw efo nhw, a just mae hi'n dreifio 20, 30 miles an hour. Beth sy'n gret ydi, mae'r external shots o'r ambulance, mae'n fatha mynd a pan ti'n cytio ti fewn, fatha mynd am casual driver prawn dy syl fath o beth. A mae hwn yn part o'r whole thing y ffilm. A da di bod yn neud y jokes ma, deud i Sioned llai, mae bob un lein mae hi. A mae bron pob, sy'n neb yn cael y matab normal i'n byd. A mae bob dim mor, fatha, maen nhw wedi rhoi... Stupid! Maen nhw wedi rhoi fatha sedatives i bob un actor arall yn y ffilm ma. AI generated. A maen nhw just mor... Does a ddim emosiwn, does a ddim egni, does a byd. Mae hi'n mynd trwy cael Basil expositionio. Mae hi'n gadael y merched, mae'r Ezekiel Sims eisiau lladd nhw, chos mae o di spider-sensio. Bod nhw'n mynd i fod yn superheroes yn y dyfodol a'i lladd o yn y dyfodol. A ti fatha, okay. Mae'r actor sy'n actio'r quote-unquote bad guy yn ofnadwy. Wel, so, hyd i'r peth so, o'n i di dallt bod y rhan fwyaf i stwff fod cael ei ADR-io. Yn wael. Pam, oherwydd bod y leins greiddiol yn wael na beth yna. Oedd o'n ymangos yn actor dim di Gymraeg, di Saesneg, fel Saesneg gael iaith. Na, oedd nhw ddim yn siŵr be oedd y thing fo am fod, so nhw'n penderfynu ADR-io fod nes ymlaen. Wow. Oh, great plan. Yn ôl beth dwi'n ddallt, un o'r storïau nath nhw chwarae efo oedd y syniad bod rhywun wedi dod nôl mewn amser o'r dyfodol, the Terminator style, i trio lladd Peter Parker cyn iddo fo cael ei eni. Diddorol. A so, wedyn oedd Cassie a'r Spider-Women yn gorfod tre achub fo. Gwybod na fo fysa'r Spider-Messiah. Yeah, exactly. So, oedd ni'n really cael hynna. So, oedd o'n fatha y Terminator yn mynd o gwmpas fatha'n OP ac yn just taflu pobl o gwmpas. A so hi fatha gallu gweld y flash forward. Mae powers yn does. Mae o efo, effectively, mae o fel evil Spider-Man, ond dyn nhw'n gwybod hynna. Ac mae hi fod just cael gallu gweld y dyfodol weithiau. A mae hi wedyn yn trio stopio fo. Mae'n cael bod hi chwarae'r gêm. Mae'n cael auto-save. Rwy'n arall. Mae'n mynd ymlaen a fatha, dweud, oh shit, nes i ddweud golchi, nôl i cychwyn a trio eto fath o beth. Mae o just Mae'r sgript ddo, dwi eisiau dod nôl at mae'r quotes page ar IMDb, hyd yn oed just i heb watching y ffilm. Mae o'n darllen fel parody. Mae'n darllen fel hold on, un specific dwi eisiau mynd fel. So, mae un o'r teenagers yn gofyn iddi, so who is this guy? Aran a bad Spider-Man, like, that man is Ezekiel Sims. He was in the Amazon with my mom when she was researching spiders right before she died. Just fel, mae'r whole script just fel, fucking, mae idiot sydd yn gwachod hwn. Mae rhaid ni just esbonio pob peth. Mae 70-80% o'r script yn exposition. Mae o fel Basil Exposition, the movie. A mae hi'n... Caru fo. A mae hi'n... Gwaetha deud yn exposition i hi hun. I hi hun! Allan yn uchel, yn y tŷ. I hope the spiders were worth it, Mom. Yeah. A mae o just yn bonkers. Mae o'n wyrth o... Swn i'n... Ti ddim eisiau dweud, mae hwn yn AI generated, cos ti'n gwybod, humans sydd wedi sgwennu fo, humans o dan lot o pressure, humans efo cyfarwyddwr sydd ddim wedi neud hyn o blaen. Mae lot i fynd off, Mae na flashback yn y diwedd, cos mae Madame Webb yn really grac with mam hi, achos oedd hi'n quote-unquote researching spiders. Hwna'n yr unig beth na kind of touchad fi. Bod hi'n flin iawn efo mam hi, achos oedd mam hi wedi marw
yn yr Amazon tra'n rhoi genedigaeth iddi hi yn yr Amazon researching spiders right before she died. Right before she died. So, a mae yna flashback pan mae Cassie, sef Madame Webb, yn cael ei chysylltu hefo like, the web of knowledge a mae'n kind of gallu flasho nôl i fel bwyd mam hi. Ond mae o mor stupid. Chos mae'n gweld y flashback. Mae hi'n cael flashback i surgery doctor mam hi, lle mae... And, dwi really eisiau ffeindio'r quote yn iawn. Bod gen y babi rhyw fath o congenital... Congenital... Lymphoma? Neuromuscular condition. I'm sorry, Mrs. Webb, but your baby will have a neuromuscular condition. A wedyn, yn y flashback, Madame Webb yn sefyll yna mynd, but I don't have a neuromuscular condition. They're just fel, mate, mae'n okay I fod yn subtle. Genuinely. But I don't have that. You don't have dandruff. Exactly. Dyna pam oedd mam wedi mynd i'r Amazon. I achub fi. Hwna dio. Mae o'n amazing. O ran, mae rwy'n fel Dakota Johnson yn gallu nepo baby o trwy fywyd, basically, ddim yn trio. Achos mae hi'n bert. A mae mam a dad hi'n film stars. A mae bobl wastad yn mynd I castio hi, cos maen nhw fel, mae hi'n kind of adjacently famous anyway. So fel, why not? Mae'n gallu darllen stuff allan yn uchel. I mean, a bit sy'n sort of gallu bod yn ffynnu. Chos mae'n bit lle mae fatha, mae'n exposition I hyn. Sys chdi'n gwybod, mae di darllen fatha'r powers of spider people. Yn yr Amazon. A mae hi fatha'n, mae'n dweud, gallu claimio fyny walia. Sys chdi'n gwybod bod chdi'n methu claimio fyny walia, sas ar nhw wedi deud I chdi. So mae hi'n cerdded fyny at y wal ac yn trio claimio fyny'r wal. A mae hi'n fatha... Mae'n collapsio yn y ffordd mwyaf fucking tro. Mae'n lluni'n tro yn fel... Mae'n fatha sleidio lawr. Fatha cartoon, mae'n fatha sleidio lawr. Mae ar ôl iddi hi fod i'r Basil Exposition suitcase sy'n dod nôl yn ôl. Mae notes fi'n llawn o fel, mae di mynd nôl i'r Basil Exposition suitcase ma. Hefyd, mae'r bad guy yn gan efo holl powers... Spider-Man bod nhw'n cael deud bod o'n Spider-Man. A mae hi a'r teenagers mae hi di actively kidnapio. Basically just mynd, wow, just like ceiling guy. A maen nhw just yn gael fo'n ceiling guy. Cos mae'n gallu'n tringo. Cos yr holl point ydi, mae'n rhagweld stuff. Mae'n rhagweld marwolaeth I bos hi'n gwaith. Sy'n actually reit trist, actually. Cos maen nhw gyd yn paramedics. Am hwnna'n quite tragic. Be oedd yn ffynnu efo bit yna. So, mae hi'n stopio fo cam yn i'r ambulance. Mae hi'n cyrru ffwrdd. Mae hi'n rhagweld I farwolaeth o. So, mae hi'n slofi fo lawr. A wedyn, mae o'n gyrru ffwrdd. A dyn mae hi'n cerdded at y camera. A wedyn, beth ti'n gweld yn y cefndir ydy yr ambulance yn gyrru ffwrdd. A wedyn, suddenly, bang! Mae'n lori arall yn mynd I gofro. O beth sy'n mwy ffyn I fi di, mae nhw'n cytio wedyn i'r shots, white shots o uwch I fyny. A beth sy'n gweld ydy, oedd i'r dde o'r ambulance, o gyd i'r dŵr. So oedd y lori ma. Just I cychwyn o fel, lori di cychwyn o hanner eiliad yn ôl. A ti fatha... Ond os oedd yr ambulance yn croesi'r ffordd ac ar ymlaen, oedd yn mynd syth fewn I dŵr. A sa'ch chi fatha, so beth ffwg, so gafodd y shot... Ti'n trio mynd. Ti'n trio mynd. A peth ydi, oedd hi'n angen cael o white shots na. Sa'ch chi di torri hwnna allan, a sa'ch chi fatha, so di bod yn ffain. Ond oedd nhw di fatha, a bych ti gweld lot o dewisiadau camera, oedd fatha really just fatha, pam nath hynna ddigwydd ddod? So o'na reichio oedd hi'n yn fatha roed CPR I rywun oedd just ar y llawr. Ac oedd y camera just yn pwysio fewn ac yn tynnu allan. Ac oedd pam mae hyn yn digwydd? A lot o just dewisiadau bach sy'n ei ddim sens o gwbl. A mae'n just yn tynnu chdi allan. Ti'n watched y trailer, right? Yeah. Mae'r trailer quite
yn edrych quite cool a ddiddorol. Beth ydy broblem y ffilm yma ydy, fel nes di sôn, oedden ni'n sôn ar y chat, like, mae interactions bobl yn, like, ma nhw'n, y rheswm ti'n teimlo'n AI generated ydy, does dim humans yn siarad fel hyn. Does dim teenagers yn siarad fel hyn. Does dim paramedics yn post 9/11 New York yn siarad fel hyn. So, mae'n... A beth hwnna fi hefyd, o'n i'n just yn amused hefyd efo'r fatha'r teenagers ma, oedd gen ti Sydney Sweeney, oedd nhw wedi trio, ar y funud, Eidio hi lawr. A ma nhw wedi ti'n edrych yn mawsi ac yn fatha nerdy, a ti fatha... Ti'n fel, na, mae hi y vibes, mae'r vibes off. Ie, a ti fatha, na, ti'n am yn sens o gwbl. Na. Wedyn mae pob fatha, os oes ni wedi gweld rhywun yn cerdded ar hyd y ceiling ac yn taflud plismin o gwmpas y lle, swn i'n ffricio allan. Fyswn i'n methu cysgu. Fyswn i'n ffocin, fatha, beth ffwc dyn ni, just get the fuck out of here, fatha. Da ni just eisiau bod belled i ffwrdd a da ni'n gallu bod. A mae hyn yn, ma nhw'n mynd i'r ganol y goedwig. Oh god, ie. Lot o bobl o New York yn dweud, lle ffwc mae'r goedwig na? A maen nhw'n dweud, wedyn, maen nhw'n mynd o'r goedwig mae'n trechio mewn diner rhyw hanner just wrth ymwyl y goedwig. Mae'r goedwig ma'n... So maen nhw'n mynd i'r diner a maen nhw'n just yn eistedd ac just yn bita. Wedyn maen nhw'n mynd i ryw motel ac yn cysgu. Ti'n dweud, sa'n neb yn ymatab yn normal yn y thing ma. Mae o'n amazing. A mae'n ffricio fi allan. Fedrwch chi esbonio chi fi, ti'n fod y darn goedwig, lle maen nhw'n fed up o sefyll wmpas yna, so maen nhw'n cerdded trwy'r goedwig am chydig, a wedyn maen nhw'n diner. A wedyn, so mae Madame Webb yn dod yn ôl wedyn, dyn nhw'n yna, a wedyn mae hi'n cael y flash forward thing na, ac so maen nhw yn dawnsio ar y bwr, a wedyn mae hi'n cael ei stabio gen spider person. Legally. A wedyn mae hi yn ôl yn y goedwig yn mynd, I had one of those things. Yeah. So wedyn mae'n neidio mewn yn y car, yn hytrach na cerdded yna trwy'r goedwig, fatha ni flash forward i, a mae'n cymryd oes i cyrraedd yna yn y car. Mae'n stuck tu ôl i lori, a stwff fel a mae'n neud o teimlo fatha, mae'n neud o teimlo fatha, wel, dod mynd yn y car i, mae'n gyflymach felly na. O just yr editing a pacing, yr holl thing, wrong. Mae jyst yn teimlo fel rhywun sydd yn gwybod y syniadau o sut wyt ti'n adeiladu stori, ond genuinely wedi really cael trafferth hefo'r actual messy business o trio roed bobl gael bobl i reactio, potentially gael Dakota Johnson i reactio normal amdano fo. Ond peth ydy ddo, mae pob yn ymatab fel la. Dos am egni na. Ti'n mynd i'r maen nhw'n cael barbecue fath o baby shower, chys mae Mae'r Ben Parker. My sister. Mae hi ar fi'n rhoi genedigaeth i babi. A so bydd o'n mynd yn Uncle Ben. Ie. Ti'n weld? Uncle Ben. Chi'n gweld beth maen nhw wedi gwneud o'na? Si, pwy feddylia? A so maen nhw'n cael fatha baby shower i dathlu. So maen nhw wedyn yn dweud, ti'n hogan, ti di efo ni, a gwni cael games, mor gymaint o hwyl. A maen nhw fatha, maen nhw wedi cael rhyw game lle ti'n gorau rhoi tafod o bapur i fewn. Fatha fod y memory gorach ti o dy fam. A ti'n fatha mae'n tynnu tamad o bapur Cassie allan, a mae o'n blank, a fatha, whose was this? A ti'n fatha, a mae'n dweud, I didn't know my mum, she died in the Amazon researching spiders. There we go. Just, mae'n beautiful. Just a set-up yna. A mae pob yn fatha, just fatha, A so mae pob yn ymatab fatha,
just i wneud yr situation teimlo mwy awkward, i wneud hyd edrych mwy weird. Lle fysa rhywun normal wedi mynd beth ti'n neud? Mynd â hi yn ochr ddyn, cut this shit out, fath o beth. Mae'n amazing. Mae'n amazing. Mae'n werth i wylio, dwi'n teimlo, just am yr immersion mewn fel parallel universe wallgo. Just, lle mae pawb yn dead, so emotionally dead. Oedd y bit gret lle oedd hi trio deud i doctor hi bod hi cael visions. A sa'n doctor normal mynd oedd mae hwnna'n issue. This is... lle dyn ni'n cael psych consult i fewn i fa yma. Chos eich bod yna rhyw neurological peth o fa yma, bod chdi wedi mynd... So, wedyn, go watch some old movies, fath o beth. A so mae hi'n mynd yn ôl i'r fflat wedyn ag yn gwachad A Christmas Carol. Chos mae nhw'n dod i'r bit lle mae Scrooge yn cwrdd a The Ghost of Christmas Future. Chos a boys chos hwnna ti'r bit lle mae o gweld y dyfodol a mae'n gallu newid pethau. Wow, foreshadowing. A beth sy'n ffynnu ydy, mae hi wedyn yn codi ac o'r chos mae'r aderyn yn hitio'r ffenast. Mae'r golygfa ydyn yn y cefn, so mae hi wedi codi yn y cefn, so beth 30 eiliad. Mae'r sîn ar y teledu yn symud mlaen bron i 10 munud. Just yn y 30 eiliad yna. A ti fatha... Beth yw bywyd? Beth yw amser? Mae just yn... Mae lot hwnnw fo just yn pethau bach dewisiadau odd. A ti fatha... pam? Dwi'n meddwl dros y gwyliau yma, fi'n credu dylech chi, cos mae lot o bobl yn mynd i fod yn ista ac yn meddwl fel, oh my god, dwi'n llawn Quality Street benau. Just cymwch moment a giglwch. Achos mae o'n neud ti deimlo fel, dydw i ddim yn dwp, cos mae'r ffilm yma'n meddwl dyma di intellectual level fi, a ti just, na, mi'n ffain. Mae Griffin Newman di gwylio'r ffilm ma, Blank Check? Blank Check. Di gwylio fo 3 gwaith. Be mae di dweud? Dwi'n di gwachio, jo di letterboxio fo. Mae o just i dweud, her web connects them all, ydi un review. A wedyn ni, na i ddarllen rei o reviews y letterbox yma. Every line reading feels like it's on a Zoom delay. Yeah. Fair. I was at the dentist day for an hour and a half with Imagine Dragons playing in the background the whole time, and I can't believe that wasn't the most painful experience I had today. Then this movie was just Dakota Johnson wearing her normal clothes versus this guy imitating Batman. Yep. Was he? Yeah. Was it? Yeah. Yeah. Pretty Hunter. When she taught them CPR, I was like, man, I hope they use CPR on her in the final battle. And then they did. Poetic cinema. Mae hi yn cysylltu hefo'r teenagers. Dwi'n paramedic. Na i ddysgu po peth dwi'n gwybod i chi. Handi, da. Because the neurotoxin can stop your heart, so you need to be able to get the heart beating. But you need to work together. Hwna, ti'n weld, dysgu. Just bonkers. Genuine, sut sa chi'n reitio'r ffilm ma o ran good bad movie, bad movie chi wedi kind of licio yn yr Ffilmdiddim enfys o Ffilmdiddims? Mae hwn yn un, na i beth watcha eto. Na i fucking... No way. O'n i'n bored to fuck. O'n i'n just... Mae o mor wael. Mae bob dim yn efo wael. Yr contrast syna, fel oedd Bryn yn dweud, rhwng tu mewn i'r ambulance a'r tu allan i'r ambulance a just...
Fedri di weld, mae yna rei pobl di weithio'n galed iawn yn efo, yn trio'i gorau. Fatha'r effaith na, pan mae'n cael ei pwysio fewn i'r dŵr, ac wedyn mae'r web, fatha, portal-y thing, yn brysferth iawn. Doctor Strange kind of thing. Ond mae'r ffaith fod hi efo ffotograff o'r Amazon efo'r coedan ma, a mynd yna, a dweud, coedan yma. So mae hi'n wanted am keepio lot o teenagers. Ond mae'n hollol ffain iddi hi hedfan i'r Amazon. I'm just gonna nip down. A dos a ddim dim problem, GPS coordinates. Na, mae'n just yn glanio na, a mae gen i lun o'r goedan, a mae'n ffindio'r goedan, yr union goedan. Psychically. Dwi'n meddwl dylen nhw wedi gwneud fo rhyw fath o cut o hi di gadael nhw dal yn y goedwig a di mynd i Peru, a wedyn dod yn ôl, a wedyn ma'n dal yn y goedwig. Mae'n dod yn ôl, a mae hi fatha, mae nhw gyd i marw, ti fatha, oh shit, ia'n lyn i wedi gadael nhw just yn y goedwig. Ond beth sy'n ond eto, mae gen i bit sy'n mwyn dros Adam Scott, chys oedd o... Oedd o just yn pres. Oedd o'n gret yn y ffilm, oedd o'n funny... Adam Scott? Adam Scott, ie. Pwy dwi'n meddwl am? Pwy dy'r boi... Ridley Scott. Na, Andrew Scott yn meddwl. O ie, naci. Adam Scott, fel Uncle Ben. Siwr. Oedd o'n gret, oedd o'n gwybod yn union pa ffilm oedd o'n mewn. Oedd o'n cael whale of a time, ac oedd o'n just fatha'n wneud i fatha standard comedy bit. Charming. Gret, Dwi'n really balch dos na'n Spider-Girls movie yn dod allan Mae'n gwybod ddo. Neith nhw bit gytuno i ddod yn ôl iddo fo. Wel, chys... Ti'n fel bod nhw di fel anafu? A mae'r gwynab yna sydd ar Dakota Johnson yn y diwedd, lle I have all I need right here. Efo just y merchaid yna. A mae hi'n ddach mewn wheelchair. Ac wedyn just yn... lle mae nhw'n byw? Lle mae'r pres ma'n rhaid o? Mae'n ffain. Na, chys mae hi'n gallu gweld yn dyfodol, mae hi'n gallu mynd bookies. Wrth gwrs. So mae'n just yn... Mae'n just yn bonkers. Ond, ateb y gwestiwn di, good, bad movie i beth da ni'n neud. Definite. Mae'n lot o beth a ti sort of mynd beth ffwc sy'n mynd ymlaen. Nes i enjoyo hwn mwy am hynna na Morbius. Ond it's webbing time. It's morbing time. Morbing. Ond Bill Madame Webb yn dweud. It is webby time. We're all connected. Ond dwi'n meddwl y reswm nes i'n licio Morbius gymaint yn ydych chi ydy chys dwi'n really fucking gas gyda i Jared Leto. Ond mae'n gymaint o jokes. Allan dioddag Jared Leto. So dyna pam dwi'n meddwl nes i enjoyo Morbius. Oedd o'n trio, oedd o'n method acting the fuck allan o'na. Eich gymharu just fatha Ond bobl yn cerio. Ond bobl yn cerio yn Morbius. Eto, pwynt i'r pobl yn cerio. Chys ath pob, ath Dakota Johnson, pan oedd y ffilm allan, oedd hi press interviews lle oedd hi'n ripping the shit out of it. Mae'n nuts, dyd ia. Oedd hi'n rhy cool i hyd yn oed trio. A ti'n sort of okay, gret, well, mae'n a lot o bobl yn gweithio, fel Iest yn dweud, mae'n a lot o bobl yn gweithio really fucking galad ar hwn. A mae'n dyn nhw'n cael ripio'r pes allan yna fo. So, stand by your work. That's a beth, so, yeah. Yes, good bad movie. Awful, worst of all time. Gwaethaf, erioed. Gyd gymaint o ADR. Dwi'n meddwl mae hwn yn rancio yn y gwylod o'r Ffilmdiddim. Mae'n ffilm wael a ddim yn enjoyable. Yeah, don't watch this.
Dwi'n credu dylech chi, just i kind of bod yn rhan o fel... Just i bod yn rhan o fel... A bod os ti'n gwachod hwn, ti'n teimlo wedyn, God, dwi'n gorau watchad Venom one hefyd, a dwi'n mynd i watchad... Mobius. A Craven? A Craven. Craven the Hunter. Wna, so, mae'n reswm da arall i cael watchad Craven, friend of the show... Wes Craven? Naci, oh, hell. Russell Crowe fel i dad o. South African scary dad, neu'r math o beth. A'n ni bod Russian o ddo. There we go, ta. Yeah. So, mae o'n fatha Russian. So, dwi'n meddwl, efo'r acen. Dwi'n rili'n acen oedd gyda fo'n y Pope's Exorcist. Ond... just tightly tilted i fod yn Russian. Dwi'n lyfio late period Russell Crowe. Dwi'n barod am beth bynnag mae'n cynnig i ni. Bydd o'n gret just i watch o just ar gyfer Russell Crowe. Amazing. Okay. Anwyl Frandawyr. Ond be dys ti, Sioned? Fi... Pawb watch o ddo? Ie, dwi'n feddwl dylech chi. Dwi'n feddwl bod o'n horrendously entertaining, just o ran fel faint o stupid ydy nhw'n meddwl bod cynulleidfa'n gallu bod, a misjudgio be mae dy gynulleidfa di'n capable of. Mi oedd yna chunks bach entertaining o'n i reit enjoyo, achos mae'n edrych yn mae'n ddryd. Alli ti gallu deud fel, mae'na location, mae'na lot mwy o location shooting na sy'n mewn lot o stwff fel un, dwi'n teimlo. Budget o 100 million? A mae'n edrych reit dda o ran mae'n amlwg bod yr bobl technegol o ddan nhw'n rili dda. So dwi'n just licio gwachio do. A ti'n mo, chi'n abo fi, dwi'n lyfio unrhyw ffilms hefo lle ti'n setio fyny A Very Dangerous Fireworks Factory, a wedyn yn yr final thing. Gadewch i ni lwyrio'r boi Mae'r Very Dangerous Fireworks Factory. Mae hi'n galw am helicopter i fewn i lle mae'na rockets yn fflio fewn i'r awyr. Does, dydy Dakota, ti'n gwybod bod Dakota Johnson ddim yn cerio am unrhyw un arall. Mae'r scenes ola yn y ffilm yma'n downright psychotic, lle mae Dakota Johnson just yn goffod iste na, yn esgus bod hi'n dall mewn cadar olwyn, hefo spectols hael, fucking hideous, a just gwenu fel weird psycho am fel good 5 munud o fel just a shot ola. A mae werth o just am hwnna dwi'n teimlo. A dwi'n mynd dallt y perthynas rhwng hi a'r teenagers. Mae'r teenagers yn lyfio hi achos nath hi achub bywyd nhw. Right, okay. Cos mae teenagers yn caru stuff fel na. So hi di adoptio nhw? Yeah, probs. Mae'n probably like 21 erbyn hyn, it's fine. Mae'n fine. Dwi'n edrych ar ratings ffilm di ddim fi gyd fan. Ac hwn, mae'na 9 yn nhw efo hanner seren. Ond hwn ydy'r un allan yn nhw i gyd, fyswn ni'n gorau deud fatha, sy'n gweld ffilm arall yn rhaid chdi dewis un o hyn i weld eto. Fyswn ni byth yn dewis un yma. Go iawn. Wow, yes, dwi'n gwybod bod ti wedi teimlo mor gri amdano fo. Box office, by the way, hefyd 100 million worldwide. Oedd o'n di, So nath o neud colliad anno. Probably achos efo'r machnata stuff. Machnata bob dim, Great. Okay. Dwi'n cymryd chunk arall o marzipan. Yep. Ac yn arwain i ti ag at diwedd y flwyddyn. Dwi'n mynd i ofyn i chi am awgrymiadau. I hope the marzipan was worth it, Sioned. My mum died when she was studying almonds in them. Mae gynna i un awgrymiad i chi. Go on, sir. Nes i cael y cyfle i fynd i weld Kill Bill The Whole Bloody Affair. A os da chi'n cael y cyfle i fynd i weld o gwbl, mae werth i weld. Sawl awr hwnna cymryd y ti. Ydy'n wir bod nhw wedi newid ar golygfa... 4 awr a hanner. Wow. Lle mae hi'n cyffrontio'r Crazy 88. Ydyn nhw... Mae'n lliw. Mae'n hirach. Right, okay. Chos i'n dall bod nhw wedi newid o'r newid o'r bit di a gwenu bod yn lliw yn i fatha... Dwi'n intrigued, guys. Mae'r darn anime yn extended hefyd. Ac maen nhw wedi newid rei o'r lanes yn
canol y ffilm neu ar ddiwedd y ffilm cynta os na fel o ti. So mae o fwy o surprise ar gyfer y finale. Ac oherwydd o'n i wedi meddwl pam nes i weld o tro cynta, o'n i'n cofio'n byd, so oedd o'n really yn surprise. O'n i'n meddwl, what? Okay. Genuinely, heb wylio rheina ers I gymlynedd. Wirioneddol. Oedd o'n superb. Superb. God, mae fel time travel. Dwi'n meddwl yn watch it. Faint o hir o hwnna di cymryd a faint o rest o ti'n cael yn canol? Chwarter awr yn y canol. Ac oedden ni'n eistedd am 16 ac o'n i'n gwybod yn iawn gan dydno Cineworld mae ffocin adverts yn mynd I fod am hanner awr rwan, guaranteed, ond ti'n troi fyny am 16 just rhaid gofyn, maen nhw'n mynd I troi'r ffilm ymlaen cyn adverts am hanner awr dweud, so oedden ni mor cinema tan 11:30 a wedyn adra am hanner nos Cynan Tarantino cyntaf fo so oedd o werth o ag un o'r pethau oedd arno fo yn y diwedd oedd The Lost Chapter lle oedd gen ti gymeriad oedd yn dod I beth ti'n cael efo Avengio marwolaeth yr teenager na yn yr bloody 88 thing okay. So hwnna efo'r ball and chain so oedd gen I chwaer a wedyn nath hi hedfan yn ôl I LA wedyn ar ôl hi I gwffio yn erbyn hi ond ar y diwedd mae hwn ar gael ar YouTube rwan nath Quentin Tarantino partneri fyny efo Unreal na Epic Games Epic so mae di gael I wneud yn Unreal a mae'n edrych fatha Fortnite cutscene type thing so mae di cael ei animate yn hwnna ac animation tywod competent eitha da a stwff fel la ond oedd efo sequence cyfa o un o heina lle oedd hi efo machine gun yn pledu bullets ar hyd bob man ond wrth gwrs yn hitio bob dim heblaw amdano hi so oedd o'n spoilio fo ond oedd na definitely oedd hwn yn actual darn o'r sgript oedd oedd I tynnu allan yn wreiddiol ond dwi'n penderfynu reid I fewn ond wrth gwrs mae yna pethau Fortnite yn efo mae yna cymeriadau Fortnite yn efo mae yna yr blue juice thing na ti'n efo I healio oedd hwnna yn efo so I tynnu gynulleidfa newydd I fewn iddo fo fine ond just help me mae hwn yn rhywbeth mynd yn ôl I bydd director's cuts a falle beth a bennod ti'n wonder ydy y ffaith bod yr directors mae'n gallu mynd yn ôl hwyrach ymlaen ac yn adio bits nes I dorri'r bits yma allan yn reiddiol ond dwi eisiau rhaid yn ôl I mewn ond oedd hwn ddim yn rhan o'r ffilm I hun yn ei gyfanrwydd. Oedd hwn yn add-on ar diwedd y credits. Reit ar diwedd, doedd am hyd yn oed fatha'r un o'r pethau Marvel na, oedd o'n wedyn. So diolch yn cael ei gyfri fatha fo. Ond, yn ôl Tarantino, hwn ydy'r ffilm oedd o eisiau rhyddhau yn wreiddiol, ond oedd y studio yn dweud, does di pobl yn mynd I eistedd yn y cinema am 4 awr a hanner, but oedd o'n stupid. So okay, na I dorri fo'n ddau ac so nath o torri fo'n ddau a neud o'n cael y ratings I basio wrth newid y glygfa na I ddu a gwyn ond oedd y cut yma di gael ei wneud yn 2012 neu rhywbeth fel yna nath nhw actually a nath o ddechrau sgrinio fo gwmpas a rwan mae wedi cael full on release cool fy anwyl hogia dwi'n credu bod hi'n hen bryd I ni bod ar rhifin Nadolig Ben dwi'n gwybod y Moldwain wedi gorffen yn y flasg Potter wedi gorffen yn hwn yn record breaking Dwi'n falle bod I ond mae hon angen para trwy geia hir tywyll I bobl whisky eiraidd Bryn I blaen i'r after party
Da ni'n gwirioni... After party. Dwi'n gobeithio bod chi'n gallu rhoi hwn mlaen. Be am rhoi ni mlaen ydi leirio dros un o'r YouTube videos na fo fel lle tân. Lle chi gael like Haclediad plus lle tân. Da ni mor falch... Os oes unrhyw un yn cyrraedd diwedd... Diolch, Bryn. Rule of threes, baby! Foley Bryn! So, os ys unrhyw un actually'n gwrando ar y pishin yma ar rhaglen, da chi'n special, diolch am gyrraedd mor belled a hyn, da chi'n awesome. Bryn a Iest, unrhyw dymuniadau ar gyfer blwyddyn nesaf i bobl. Byddwn ni'n ôl y mision nawr, ond gombo na fel, ie. Just fod i well, ie. Ie. Llai o'r shitification, ie. Os ti eisiau llai yn shitification, da ni'n gorau neud stuff yn well. Mwy o competence porn. Just be the person, be the Captain Jack Aubrey you want to see in the world, yeah? Hwna, prynu DVD arall o Master and Commander neu rhywbeth, ie. Gai o half-assery. Mwy o whole-assery. What? Come on, Bryn. John le Carré. Ydy, dwi'n gwybod problematic, man. But sort of... the fact that you can do so the fact that you can only do a little is no excuse for doing nothing. Yes! Gymwn i hwnna. Diolch o galon i chi gyd am rando dros y flwyddyn. Da ni'n edrych ymlaen i gadw cwmni chi yn y flwyddyn nesaf. Cofiwch ni wastad yma. Sticiwch ni arno. Rwy'n i gadw cwmni chi. Ond am 2025. Tara gen Iest. Ta-ta. Tara gen Bryn. Ta-ta. A tara gen y fi. Mi welwn ni chi yn 2026. Ta! Wel fawr. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow with a one-horse open sleigh. Oh, the hills we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits high. Oh, what fun it is to make sleighing song tonight. Okay. Yeah.